Tere tulemast kuulema meie järjekordset podcasti. Saate nimeks on Be First ja mina olen teie saatejuht Sandra. Ja antud podcastis, nii nagu ikka, põhimõtteliselt peaaegu juba 5 aastat järjest, on meil külas väga lahedad inimesed, kes on tõeliselt Be First mentaliteediga. Ja meie eesmärk selle saatega on siis sukelduda peaes nende mõttemaailma ja saada aru, kuidas nad on saavutanud seda, mida nad on saavutanud ja mis neid drivib. Täna on meil saates külas koomik. Väga lahe mees, keda me oleme siia üli pikka aega juba püüdnud saada ja kellega me rääkisime nii huumorist, spordist kui ka canceldamisest, nii et pange käed kokku, tehke kõvasti lärmi, tere tulemast saatesse, Mattias Naan! Sportland, Be First podcast. Kahjuks pead tegema lihtsalt, ära jääge otsime seda, et aga ma ei naudi ju seda, ei peagi nautima, et see nagu vokabulaar võiks nagu muutuda, et võhivõõral kirjutada, hei, kas tahad äkki, tule räägime vittu. Ma räägin nagu, võiks rohkem olla neid mitte lavaka ülemängivaid, kuradi mitte filminäitlejaid filmides, on ju? Sportland, Be First podcast. Peate, live publik on ka. Jaa, muidugi, alati tuleb üles saipida. Kuule, aitäh, et sa tulid. Jaa, aitäh, et sa kutsusid pikalt. Jaa, võtsid selle. Jaa, tead, mulle tundub, et sa vist oled üks nendest külalistest, keda ma olen kõige kauem lihtsalt taga ajanud. Aa, mul väga lahe. Mul oli 7 asja, mis tahtsin öelda, ükski oleks sobilik olnud. Mul kohe tulid vasti alvad paralleelid mingite teiste tööstustega. Igal ajal. Ja mul on väga hea meel, et sa lõpuks jõudsid siia ja omas mahlas. Ja kui muidugi, kui sa tulid, siis esimene asi, mida sa hakkasid tegema, tulid, selline tehnika siin, jah? Kõik inimesed, kes sa teevad podcasti või on kokku sellega puutunud, nad loovad aati, aah, sellised mikrofonid. Et meil on hea stuudio, jah? Teil on väga hea stuudio, jah. Noh, tähendab, saaks kindlalt paremini, aga selles mõttes... Aga okei. Okay. Ruumi veel on arenguruumi. No eks meil kõigil on. Mulle okay. Kunagi üks õpetaja ütles, et kui ma sain ühe stipendiumi, ütles, et aiga sinna kõige targemaid ei võetagi, et ikka arenguruumi peab ka veits olema. No, ma olen nii. Yeah. Stipendium ongi ju abistamiseks. Yeah. Need, kelle abi pole vaja, nad teevad ise. True. Aga mis siis ikka? Paneme edasi. Kuule, tegelikult on nii, et me alustame igatama saadete esimeste mänguga, kus me siis räägime sinu esimestest. Mina alustan lauset ja siis sinna lõpetad 17 siis. Olid, jah? Yeah. Ahaa, mõtlen huvitav, kummas ma alustan. Sa ei küsinud, ma ei vastasin enne, kui sa vastasid enne, jah? Kas sa tahad küsimusi ka öelda? Jah, ütle küsimist. Olgu. Ma nüüd mõtlen, et sa olid 17, millist küsimus ma alustan. Okei, ma küsin, esimene esinemine. Siis ma olin 20. Nagu mitte esimene, jah. No see põhiküsimine, esimene on... Kas sa tahad sellest ka rääkida? Ei, 17, liigume edasi. Suhteliselt ilja ajasõnaga. Lühidalt öeldes esinemine 25-aastaselt Tartu ühes keldri pubis nimega Möku, mis nüüd on suurem, seal Ken-klubi ees on Möku, sama nimeline Möku, kolis sinna suuremasse kohta, enne see oli ühes keldris, kus nüüd on vist mingi pitsa koht. Kas seal läks samas lühidalt kui 17-aastaselt? Kauem, seal läks 5 mintsa. Kas publik oli sama rõõmus kui 17 aastat? Kogu mõlemad pettunud. Mis sa rääksid seal? Ma rääksin. Kummest ma räägime nüüd 17 kui 20 sellest? 25. Okei, ta või räägime 25. Esimese esinemise peale. Ma rääksin, ma ei tea, kui viisakas teil see... podcast on, ma vist kõik ei hakka rääkima. Ma olin algus ikkagi suht vist šoki koomik, et mulle endale tundus, mulle läks jumala hästi, ma olen seda varem rääkinud, et mulle endale tundus, mulle läks jumala hästi, kõik naersid, aga siis ma sain 8 aastat hiljem teada, et ruum oli lihtsalt nii väike ja enamus saalist olid koomikud, kes olid nii, et mida ta räägib, ja siis see ajas nagu naerma neid, et see oli nagu nii üle võibolla piiri või see üllatis, sest see, noh, nad polnud mind enne näinud ja siis mingi vuntsiga tüüp maha vaatab, lihtsalt pobiseb midagi väga rõlget ja siis nad naersid ja ma arvasin, et kõik naersid, aga publik oli terve aeg nii olnud, et nagu... Kas seda muidu on juhtunud tihti sinu karjääri jooksul? Ikka, jah. On, jah? Oda, sa aru, mul on nagu nii suur huvi teist teada, et millest sa rääksid. Kas sa sellest on võimalik kuidagi sündsalt ka rääkida või nagu ümber selgitada, et millest sa rääksid? Oota.
No olen, mis sündne on, näin ju. Ma ei oska pigem vist, mitte, jah. Ma ei oska vist üldse. Kas sellest on mingi video ka kuskil üleval? Ei, õnneks ei ole. Kui noh, kahjuks ka. Tegelikult siis ma ei salvestan. Nüüd ma salvestan nagu helina vähemalt kõike, aga siis ma ei julenud seda teha niiguni. See oli nii suur paanika mul niiguni. Oota, aga räägi sellest natuke. Miks üldse sinna lava peale läksid? Eks me kõik tegelikult sisimas kõik arvame, et me oleme päris pullid vennad, on ju. Ja siis ma olen noh, hästi pikalt viisakas on öelda introvert. Noh, et muud ei tohi kasutada. Muidu nagu loobitakse igast diagnoose ringi, on ju. Aga introvert. Et ma olen introvertne kindlasti. 100% introvert, 200% isegi. Aga nagu kodus ja oma seltskonnast teed ikka pulli ja nagu ja siis mõtled, et tegelikult võiks ju teha mingit sellest lava asja ka, aga üldse ei julge ja tead, et see pole sulle mõeldud, sest need, kelle jaoks mõeldud on, need on juba lapses saati, nagu ma lähen ette ritta kooriga laulma ja siis varsti laulad soolot ja siis teed mingit teatrit juba kaasa. Noh, ma kodust näen Kristeli pealt, et noh, ta on nagu see, kellel on kõik eeldused olemas ja kes tahab minna lavale, mitte et peab igakord ennast piitsutama, et mine nüüd, sest sa ju tegelikult võiksid tahta. Ja siis sõike soov oli lihtsalt ja siis tuli välja, et on, saab teha niimoodi salaja Tartus, nii et ükski mu sõber ei teaks, et ma üldse proovin sõikest asja teha ja siis ma panin ennast kirja Comedy Estonia Open Micile. Ja siis kuu aeg oli rikutud, sest ma teadsin, et varsti peab 5 minutit tegema kuskil keldris. Ja siis tegin ära ja enda arust läks hästi. Tuli välja tegelikult ei läinud, aga jumal tänatud, et koomikud naersid, sest kui oleks terve kogu pubi vait olnud, siis ma ei usu, et mul seda taate jõud oleks olnud, et nagu edasi teha. Kas sa sealt said endale koomikutest nagu sympathy friendid, et nad tegelikult vaatsid, mõtlesid nagu, tiburull, tule siia, oleme su sõbrad. Ja, või siis, kui nagu coolimalt rääkida, siis ma arvan, ma sain ikkagi respekti, sest ma olin nagu nii edgy siis. Samas ma ei tea, et ma ei tea, kellegil pole väga meeles ka vist. Mul endal on väga hästi meeles, aga ma siin ei räägi seda seti. Aga kas sa mäletad seda korda ka, kui sa läksid lavale, sa tundsid ennast nagu, fuck yeah, nüüd läksid nagu üli hästi? Või see oligi see esimene kord, kui sa seal esimest korda tegelikult lavale? Ma et esimene, ei, esakord, kuna see eufoori oli nii suur, et ma üldse tegin seda. Ma ei tea, noh, kui Benji õpetajad, sa ei mõtle, et kuule, mis punkti ma saaks praegu. See on, okei, tegelikult pealeks vette, siis on see ei maandunud ka hästi karju siin poolel, elu eest terve pool, see on stiili punktid maa. Et noh, see oli nagu, see thrill oli hoopis mujal. Nii et siis ma tõenäoliselt ei saanud üldse aru, mis toimub. Aga mingi essad, et äkki mingi fopaa kuskil, kunagi oli selline koht sinilind, sa kindlalt mäletan, nüüd on see kinomaja Bar and Stage. So catchy, täpselt kinomaja Bar and Stage, ma võibolla tahan nende ruumi rintida, ma pean sõber olema tegelikult hei kinomaja, aga seal olid mingid fopaa asjad, mis Kaarel Nõmi korraldas ja siis need esimesed läksid väga hästi ja mingid videod on kuskilt külje pealt mingi GoPro saalist ka nagu filmitud, et noh, see ainult ei tundud mulle, et sa nagu reaalselt näed publikut nagu tõelest kõveras, nagu pingi peal kõveras naermas, et siis oli see, et nagu võibolla paar jooki sees kodus olen vaadanud seda, noh, sellel ajal siis vaatasin mingi paar korda niimoodi ja patsutasin ennast lahe, et päris hästi tehtud. Väga lahe. Kuuleme sellest lavalolekust, räägime hiljem ka, aga ma lähen esimeste mänguga edasi ja tegelikult kui ma hakkasin meenutama, et millal mina sind esimest korda märkasin või nägin ja need olid mingisugused reklaamid ja ma täpselt ei mäleta, mis reklaamid on olid või tegelikult need võisid olla mingisugused ma ei tea, instas mingisugused videod või midagi siukest. Ja ma mäletan, ma olin niimoodi, kes see vend on? Kuidas ta on? Keelame ära. Ei, üldse, kuidas ta tuleb siukest asjade peale? Ühesõnaga, see võis olla mingi reklaam, mida te tegite. Kui sa mõtled oma esimese reklaami peale, siis mis see oli? Kõige esimene oli vist just filmi reklaam. See, mis on Pöfi mingi ala festival siia maani. Noorte ja laste filmide festival. See, kus juures just filmi festivalil on ka tähtsad ninad, see on ainukes Eesti filmi. Wow. Nii et full circle selles mõttes, et mu essa reklaam oli just filmi, mille mul... Sellest reklaami siia poleks kohe oodanudki. Ja selle tegi mu mingid sõbrad, neil oli, mis töötasid selles taeva agentuuris sellel ajal, Helene ja Karl. Ja siis nende ülesanne oli mingi reklaam teha just filmile ja siis nagu ma isegi ei teinud veel kui komedit sellel ajal, ma lihtsalt olin tüüp, kes nad mõtlesin, et aegi ta tahab tulla.
ja siis kuskil Helene korteris filmisime ära selle, et ma vist pidin veidi mingit müüslit või hommiku elbeid sööma ja siis suu lahti tegema ja siis mu suu just kui oli projektor, mis läks seinale. Ma loodan, et seda ei ole kuskil olemas. Aga Essa siuke, mis nagu reaalselt muutis, no Eesti väikse turu mõttes elu muutev on nagu siuke palju öeldud, aga sellemalt see töömahu kaalukaussi veidikene meelelautuse poole rohkem kõigutav kogemus oli tänu Kaarel Nõmmikule, kellega me tegime pikema nii-öelda reklaamfilmi, mis oli see nanoarhitektid, mis oli mingi arhitektuuripreemiate, mingi lühi nagu siuke sketšike kümemintse. Et tänu sellele sealt hakkas tulema nagu muud asja, et te oskate pikemat formaati ka, sest minu mõtted alati lähevad mingi ühe, noh, Insta, ma olen küll 36 aastat vana, aga ma ikkagi nimetan ennast Instagrami põlvkonna inimeseks, et minu aju läheb ikkagi sinna lühikese formaadi peale, aga Kaarel on nagu pigem see, kes on tugev selles pikas, et miks me nagu peame kiirustama, et me ei mahu ju ütlema neid asju, mis on vaja öelda. Ja siis tänu talle tuli see nanoarhitektide asi läbi tema mingit arhitekti tutvuste. Ja siis just üle eile tähtsate ninade mingil sissejuhatusel mingil kaks EK arhitekti tudengid nägid niimoodi, mitte üldse tähtsate ninade pärast, vaid olid nüüd sõtsid. Nanoarhitekt. Et umbes, et see on mingit tudengite mingi piibel, et nad kõik peavad vaatama seda ja umbes, et mingi see büroo elu on. Ja, päriselt, et see, aga see oli väga hea. Aitäh. Aga ma, vähemalt ma loodan, et ma ei saanud valesti aru, et see ei olnud ainult nende kahe arhitekti tudengi, kes noh, varem mingi muu asja pärast ehkki teavad mind. Aga jah, see kuidagi väga õnnestus jah. Ja see tõi nagu uksed lahti, et siis tulid mingid teised, et just täpselt siuke long form reklaam just kui. Et nagu saab teha enda jaoks olulist naljakat asja ja siis ideaalne klient on see, kes lubab sul selle sketchi ära teha ja siis näita lõpus logolist, et ei pea mingit product placementit olema, sisu ei pea ka meie piht olema, vaid lihtsalt näita lõpus logo. Üks eriti hea, kui te tahate otsida mingit asju YouTube'is on otsi küll Freshco Eesti lood. Seal on 4 sketchi, mis samamoodi Kaarel Nõmmik eesotsas kirjutas. Ma igaks üks rõhutan seda, et kui ta vaatab ja ma jälle enda peale võtan, et minu tehtud, siis solvub. Igases teame, kes geenius on Kaarel. Et Freshco oli selles mõttes, nüüd see on kinni pandud see Freshco juba, aga Freshco oli selles mõttes unistuste klient, et neil oli täpselt see, et jah, lihtsalt mingid lood inimestes, kes võibolla kasutaks meie teenust, aga me ei pea seda peagi isegi näitama. Lõpus logo. Ja siis 10 mintse mingit täiesti seosetud sketchi nagu brändi mõttes lõpus lihtsalt logo. Aga need said kõvasti vaatamisi. Ja, ja. No YouTube ad teda vist. Ma alguses vaatasin kohe, et mida 100 kilo vaatamist? Ja siis vaatad, okei, okay, nad on vist lihtsalt. YouTube'is oli mingi error sees sellel ajal, et nagu isegi kui sa pannud reklaamiraha taha, siis sa saad viuse selle pealt. Et kui ta hakkab iga reklaam. Ma jälle tembeldan oma ego väiksemaks, kui see võiks olla. Ja tõmban nagu latti maha ise. Mida miks sa teed seda? Ma ei tea. Ma tegelikult võiks öelda, 100 000 kahe päevaga tuli. Väga hea sketch oli. Aga kuna ma tean, mul on endal kahtlus, siis ma ütlen alati, et nagu tegelikult võibolla seal oli mingit ad raha sees ja siis seda boostiti suuremaks. Ja... Kas see hoiab sind kuidagi tagasi ka? Muidugi. Kas see on hea või halb? Tead, ma ei teagi, mul on minu jaoks ausused nii oluline, aga see on nagu nii ennast evitav selles businessis, kus peaks nagu ego laes olema ja fake it till you make it ja midagi, siis ma tõmmun Essana endal vaibalt ära ise nagu puh, puh. Ja siis, aga mingit intekat tegin, siis üks mingi minust 10 aastat vanem naisterahvas ütles ka, et nagu tema selles eas aru sellest, et ei tohi ennast nagu Essana maha teha või kuidagi saavutusi minimaliseerida või... Ma sõin, et mul veel aega on veidi, ma saan 10 aastat siis teha. Kuule, aga see kõlab tegelikult nagu päris hea party trick, võtta. Vaadake, seisad mingi selle vaiva peal, vaadake, mida mina suudan teha. Ja siis lihtsalt nagu, Tõrend. Mis selle prinsi nimi oli seal Aladinis, kes vaibaga lendas? Saab seda teha. Tema kostüüm ka seljas, juba canceled, on ju, seda ei tohi teha. Ja siis võtad vaibaotsides ka kinni, siis vaadake, ma lendad. Kuule, kas sul on niimoodi, et reaalselt iga päev tuleb mingi sketchi mõtteda? Ei tule. Suht harv. Tähendab, kogu aeg tuleb hea, ajus on jumala hästi, ma hakkasin jälle minema sinna, et ei jumala harva tuleb hea, kui üldse tuleb. Aga tegelikult tuleb väga tihti. Ma lihtsalt ei teosta neid. Meil on reaalselt Kristeliga üks mingi tabel, kus on nagu
ma äkki 20 mõtet, lühisketsi mõtet, aga me ei ole neid ära teinud, sest me hakkame vaikselt aru saama, et äkki meil ainult naljakes. Et nagu me oleme nii süviti läinud oma huumoriga, paari suhtes ikka lähed vaata, sa oled nagu nina pidi nii palju koos ja siis me alati proovin nagu seda analüüsi teha kõrvalt, et kui me praegu sama nalja räägiks mingile sõbrale, null reaktsiooni tõenäoliselt, sest noh, sa pead teadma mingit nelja eelinfot, nelja inside joke enne ja siis sealt on tuletunud mingi täiesti täielik idiootsus, me ise oleme kõveras, aga siis proovid edasi rääkida, siis ai, ma ei hakka proovima isegi, täiesti mõtetu. Tavai, ma lähen esimest mänguga edasi. Ja. Esimene mõte täna hommikul. Oi, oi, oota. Nii, Mattias, kas sa ei lugenud küsimusi, mis ma sulle ette saatsin? Aga ma ei oleks teadnud ju tänast hommikut, kui ma neid eile lugesin. No, väga hea välja. Nii, jah, nii, palun. Ja. Ma arvan, et ma peaks vett jooma, sest see mulle alati. Ma ei saa asjana joon vett. Mul nagu, ma proovin minimaliseerida mõtlemist. Ma vahel scrollin lihtsalt, nagu see on selline nagu... Aju on veel selke veidi väsind ja siis oled niimoodi. Ja siis Essa päris mõte oli vist see tegelikult, et mul pole ühtegi puhast filasärki, et tänasesse saatesse tulla. Mis värk selle filaga on? Ma olen varesemalt ka näinud. Ja siis ma käisin kiirelt ühes poes, mida ma ei maini, sest ma näen seda suurt logo siin laua juures, mis müüb fila erinevalt sellest, mis on minu eks selle... ettevõtte, mille logo siin on Sportland, siis igast tütarfirmad ja asjad on pikalt muga proovinud nagu mingi tiili teha, et come on, äkki ei pea fila olema, äkki mingi teine firma soovib ka. Siis mõtlen, ei, aga lihtsalt kui kuulad keegi, kes on maale tooja või seal, ma tulen kohe, ma teen ainult partneri tiili, mis on teile väga hea, andke mulle paar pusa lihtsalt kuus või särke, toogelist fila maale, Eestis ei ole mitte kedagi, Saksamaal juba on ladu olemas, vahepeal oli tõesti keeruline, ainult mingi Korea kaudu tuli. Nüüd on Saksamaal minu mõelest olemas. Mis värk selle filaga on? See on lihtsalt nii tuhus firma. ja loomulikult mängib rolli ka see, et seda liiga palju ei ole Eestis. Kohe kui see on nagu, ma ei tea, Seppele näitab, kui vana ma olen. Issand jumal. Issand, ma tahasin AM öelda. Mis asja Seppele oli? Väga kova pood. Kartini jeans vees. Oi, flashbacks. Ma olen 36, vaata. Täpselt. Kartiinist said ikka esimese nahast vöösi, said kõva venda. Oi, ole. Kes kilastasid neid tagisid seal, mõtlesid 500 krooni. Ja mul põhjus ikka motikat, aga tahaks küünanuki kaitsmega jakki. See oleks väga kõva. Nii, okei, ka fila on selge. Ma mõtlesin, hakkasin mõtlema, et huvitav, kas tõesti, kas Portlandil ei olnud kunagi fila brändina sees? Ma arvan, et pidi äkki olema, sest et Erki Noolel oli filaga. Ja mulle just, kuna meil eile keegi tegi mingi story, kus mul oli näha, et fila oli rinnal, siis üks mu tuttav saatis mulle mingi lingi uudisest aastal 2004, kus oli siuke, et mille sisu oli see, et Vahur Kersna saab Erki Noole nagu vanad fila asjad endale. Vahur Kersna oli ka ilge filafen, võibolla on siia maanikki. Ja siis Erki Noolele mingi sponsor saatis ka kaks korda aastas hunniku fila asju ja need, mida Erki ise ei tahtnud, sai Vahur endale. Ja siis oli see põhidilemma oli selles, et ERR-i juhatus oli nii, et Vahur sa kannad igas pealt nägi ja saatis filariideid. Kas see ei lähe juba nagu rahvusringhäälingus, et sa teed reklaami või jälle brändile. See on Erkile. Ja see on Erki, aga mulle peeldib filafen. Ehk, et tuleb välja, et Erki Nool, Vahur Kersna ja siis äkki mina nüüd siis. Oota, aga ma ikkagi tahaks küsida. Fila, okei, Fila is the king, anja. Yeah. Kas on mõni soldier ka seal kõrval, keda sa oleks valmis nagu Eesti, noh, ma ei tea, Eesti tuuakse mingid brändi maale, Sportland eks toob. Yeah. Kas on mõni selline brändi, kus sa vaatad nagu, okei, okay, nes on ka päris hea? Tossude mõttes Asics. Vaba ja tossude just. Neil on üks gel light 3, ma võin näidata pärast. Need on nagu, tossu keel ei ole nagu siuke, vaid nagu vanad kotad, ta läheb nagu niimoodi keskelt lahti. Ja siis ta nagu kahe nagu kardinad süksed lähevad kinni, nagu mega mugavad tossud ka. Ja riietuses New Balance tegelikult on, aga ikkagi, noh, ma ei saa ju diilida, ma ei saa petta fila, kui keegi pakuks mulle New Balance. Aga ikka nagu väga hea diil on. Ma ei tea, minu mõelest need ei ole väga head tiilid, sa saad riideid,
See on, et, no jah, aga mul on riideid. No jah, no see sõltub vist jah, tiilidest. Ma, mina selle koha peal ei tea midagi kommenteerida. Yeah, yeah. Aga no loodame, et siis see fila lõpuks ometi tuleb siia Eestisse ka ja loodetavasti siis sa saad oma õnne ja saad ujuda selles fila toodetes, käia just. Kaupluses ringi, vaadata heldinud näoga, mõelda. Täpselt. Ja mul on üks tingimus juba ette mõeldud, kui peaks tulema fila ja keegi pakub mulle diili, on see, et ainult mina. Ainult mina olen see. Oota, aga millest sa rääkisid, et sul on see ego ka ei ole nagu hästi, et nagu... Ütlesin või? Nagu ma ei tundu üldse mina. See ei tundu küll üldse mina. Mis asja? Kule, aga tavai, liigume, meil on ainult üks esimeste mängu küsimus on veel jäänud. Esimene kord, kui olid päriselt armunud. Ja ärme nüüd filast räägi. Sorry. Ma olin vist viies klass, mu klasside Karolin. Siis ma olin nagu niimoodi, ei mitte viies, seid. Siis kui juba, ei, ma ei tohi öelda. Siis, ma lihtsalt enda jaoks pidin. No, aga me kõik saame aru, mida sa mõtlesid. Siis kui juba, noh, niimoodi, et tuli taid hiljem koju. 7-8 vist oli. Siis ma mäletan lihtsalt, ma olin nagu armund, aga tal olid mingid oma suhted ja asjad. Ja siis ma... Võtsin lihtsalt korda mööda oma klassiõdesid ette, et neile kurta kuskil telgis, et ma olen ikka nii kart ja siis ma näen teda temaga. Ja siis saan aru, et mist ei kunagi tulegi aega, kui Karolin mind näeb. Ja siis järgmise, okei, okay, keegi viitsin kuulata, okei, okay, järgmise telki. Oled sa üleval? Nägid, Karolin tuli oma uue mehega. Kas Karolin teab seda või? Jah, jah. Ma hästi veider oli see, et ma mingi Apollo kinodega tegime mingit stand-upi tuurikest väikest, kus oli mina, Kaarel ja Tigran. Ja siis seal mul oli üks pit selle kohta puhtalt, kuidas ma vist armukadedusest hakkasin teise klassi aega tatti parema. Ja siis ära tulles vaatan, et Karolin ootab nagu oma mehega seal, kui tuled Solaris Apollost eskalaatorist alla ja siis näen, et Karolin on seal ja siis seal ma puht päris nimedega, noh perekonna nime ikka ütle, päris nimedega räägid, kuidas saaks, siis ma panin Kristiniga tatti ja siis tuli välja, et see Kristini nime ütlesin ka ja siis Kristi kirjutas mulle chatti mingi paar nädalat hiljem, kuule mis õber käis, vaatame päriselt eks lahkasid mingi 8. klassi mingit ilastamise draamat, nii et Aga sa olid nagu chill sellega? Jah, õnneks oli chill. Ja jah, seal mingit, isegi ta mees oli nagu võimule fine selle. Ma lihtsalt tahan öelda, et ma tavaliselt teen märkmeid, et mul oleks nagu hiljem, millegi meil mõelda, mul on null märget siin. Näitab seda, et väga huvitav vestlus on olnud. Või siis millestki pole teha midagi praegu. Kule, aga tavai. Mattias, räägi natuke sellest, et mis sa viimase kuue kuu jooksul teinud oled, mis kuhu su fookus on kõige rohkem läinud? Kuue kuu kõige kaugemal oli, meil oli selle huumorid klubiga oli suvetuur, see oli juuli ja augusti keskpaik. Seal oli vist reaalselt tuli 45 esinemist kokku selle aja peale, ehk et nagu Selles mõttes kvantiteedi mõttes see on vist selle kuue kuu jooksul nagu see kõige rohkem võtnud aega. Ja siis ongi, kui siuke asi nagu läbi on saanud, siis on nagu, noh, keha läheb automaatselt mul vähemalt. Mul ei ole mingit, et ma ei suuda diivanil nagu 7 tundi TikTokis olla. Mul ei ole seda rahutust. Ma saan vabalt, kui mul on mingi siuke asi tehtud, ma võin vabalt lihtsalt nagu mitu nädalat tühja panna. Ehk siis, noh, tõenäoliselt on see tuuri asi oli ja siis... No, see on pidev on see, et veidi vähem süüa võibolla. Sellel läheb väga palju energiat mul. Sest, no, mis asja? Ei, lihtsalt mul on see, et ma sööks iga päev üle ennast. Mul igasugune enesekontroll puudub, nii et ma pean väga palju mõtlema ja keskenduma sellele, et ma jumalast ei sööks üle. Ma ei tea, kas sa oled MyFitnessPalli kasutanud, mis on see ja. Nurkade inimeste app on ju. Ja need, kelle lapsi pole app. Sest noh, kui sul laps karjub kõrval, sul ei ole, oota, ma pean selle barcode'i pildistama, et kui panna kirja palju, ma tatart sõin ole vaid praegu. Et igakord, ma tean seda sellepärast, et igakord, kui ma mingile tüübile või sõbrannale mainin seda, et ma panen kirja, mis ma söön ja neil lapsed on, siis neil on nii, et
kus selle aja võtad nagu täiesti raiskamine, mis asja. Ma olen hea, kui ma kraanikausi kohal mingi ühe müslipatooni kiirelt ära suudan süüa. Seda oleks väga lihtne skännida. Jah, täpselt. See on kirjas ka üldiselt. Aga Eesti MyFitnessPalli kasutajad, pange riiged asjad kirja. Mega tihti on seda, et skännid ära ja toode on olemas ja siis ma double checkin alati. Keegi on ikka mingisuguse 20 kaloriga mööda panna. Ja kui ma söön seda 200 grammi, siis on suur vahen. Oota, kui pikalt sa seda teinud oled? Ma ei... Iga päev paned kere? No ma proovin siis, kui ma panen, aga ma söön üle ikkagi. Nagu, siis ma vähemalt tean palju, ma söön üle. mulle veidi nagu meeldib data. Eile ma käisin pädelit mängimas teist korda elus. Aga ma panin ikka selle pulsi rihma endale siia. Sest mulle nagu data meeldib. Et nagu okei, okay, piik oli see, siis nagu mida sa mõõdad üldse, miks see vajalik on, aga ei mul meeldib. Et vaadata. Ja et vaadata täpselt, lihtsalt nagu nii palju tegin, okei, okay, selge. Kunagi käisin hästi ammu boksi trennis, mis oli kodust suht lähedal ja vist kahel korral mõõtsin mitu sammu, see on mu kodust, et nagu kui lähedal see on ja kas teist kaudu oleks mugavam. Tata. Mulle meeldib tata. Mõni ütleks, sul on liiga palju aega üle ja ajus lihtsalt kajab. Oota, miks? Jah, see toidu asi. Mõni ütleb lihtsalt, et need, kes ütlevad, et söö lihtsalt vähem, neil on nagu normaalne ja tervislik isu minu meelest. Neil on nagu see, et ai, kõht on täis. Lük, mul on, see on toitu tal rikkul veel ju. Panni peal on ju veel. Me tegime küll nelja inimese portsu retsepti järgi, aga seal on veel ju. Ja siis ma võin, noh, pole probleemi, mul mingi 1500 kalorit süüa ära ja siis on nii, et tuleks midagi veel. Ja siis mõtled, et see on, mul on 800 kalorit veel alles. Oleneb, keda sa kuuled, võibolla on 600 kalorit tegelikult alles. No on ju. Oota, aga siis hakkasid lugema ja. Sellepärast, et tahtsid kuidagi kehakaalu kontrollida ja, või ikkagi data meeldib? Tegelikult ikka kehakaalu pärast, sest ma siis, kui ma seda tähtsaid ninad tegin, siis ma... Pidin seal nii-öelda seda koondatud sõudetreenerit mängima ja siis ma olin kaalu peal 91 kilo sellel hetkel. Ja siis ma mõtlesin, et okei, tegelikult võiks veidi nagu jääda mulje, et ma äkki olen liigutanud ennast. Ja siis ma võtsin eratreeneri mingiks 7 trenniks, Kristjan Konsap. Ja siis ta tegi mulle toitumiskava, tegi mulle mingi treenikava ja siis ma seda nagu rügasin 3 kuud enne võtteid. Ja siis sain veidi maha seda kaalu ja siis noh, võtet ajal juba... Aga siis tulen, ma mõtsin, et ma saan võtete ajal trenni jätkata, et ma tean filmi ajal sa nii kuni passid enamus ajast, ootad oma kaadrit, aga kogu aeg sul on mingi kostüüm seljas, mida on ainult üks eksemplar, sul on krim näos, juuksed sätitud ja siis mõtled, hakkad seal rügama mingid kätekaid ja mingid kõhulihasid tegema ja siis need kostüüm tuleb kohe, et mul ei ole seda teist nõukaaegset sõudjate pusa, ära määri ja, no, ja siis põhimõtteliselt võtete ajal juba vaikselt nagu... Või noh, nii pidi on õigem. Aga sellest tuligi see Kaarin, kuna ma lihtsalt taustaks seda, ma käisin esikat vaatama, ja siis Kaarin tegi seal alguses, tegi siis intro teile ja siis üks suurimaid saavutusi oligi see, et Matjas Naa on suutis, ma ei tea, kes maha võtta või ma kaalu säilitada. Ja siis ma arvan pool saali olid nii. Aga nüüd ma saan aru. Aga mul ongi see, tead, see needus, et kui sa vaatad mulle, et sa sai arva, et ma olen 91 kilo. Praegu ma minust olen ka umbes seal kuskil, aga mul on lihtsalt, vaata, sa võtad XL särgi ja trikid on olemas. Sest kui ma ühel sõudmistrennis käisin pärast, kui võtted läbi olid ja ma olin juba juurde võtnud, siis ma võtsin, see treener vaatas ka mulle lihtsalt otsa ja võtsis nagu suvalist, tavalist paadi, aga siis ma sõudmise ajal nägin, et mul on paatunud riiki nagu veega, mis ei tohiks olla. Ja siis ma pärast ütlesin talle, et tegelikult ma olen 91 kilo ja siis ta oli, aah. Oleks pidanud selle XL paadi panem, sest noh, petab ära. Või siis mul on lihtsalt nii palju jalgades lihaseid või ma ei tea, kus see tuleb. Tuharas, just. Kuule, aga sa oled tähtvates ninadest tegelikult palju rääkinud. Võimegi sellest praegu jätkata, et, sest et see peaks ju praegu, ma nüüd ei tea, millal see saade meil läheb eetrisse, aga ma arvan, et see on ikkagi kinodes seal olemas. Ja kui isegi kui ei ole kinodes, siis ta kindlalt läheb kuhugi. Kuhugi ikka läheb. Ma ei julge öelda. Ühte kumbagi firma nime igaks. Miks sa võid öelda? Ei, ma ei tea neid kumb pooga edastus. Ma ei julge öelda, miks, sest ma ei tea, kuhu läheb. Ma ei tea. Aga kuidas üldse jõudis sinuni see film, see pakkumine? Mulle viimest lihtsalt kirjutas mingi castingu... Instasse. Ei, castingu e-maili sain.
Ma nüüd ei mäleta ühelt Silvia Lorenzilt vist, kes on Nordic Faces oli või on keegi. Et mingi roll on ja siis kutsus mu castingule. Ma ei mäleta, kas ma pidin mingi teksti vist ära õppima ja lihtsalt nägu näidata. Siis teine oli juba vist mingi pikema dialoogiga. Niimoodi, et lavaste Ingomar oli, mis Eesti väljend on, videosilla vahendusel oli ka kohal ja palus mul erinevaid asju teha ja siis talle vist, kuna ma seal väga nii-öelda enda kaugelt midagi tegema ei pea, siis ju siis lihtsalt see minu loomulik olek nagu sobis Ingomarile, sest ta ei, nagu ei nõudnud mult palju, et ma väga nagu mitte mina oleks. Enamasti võibolla filmi alguses ma olen kõige rohkem mitte mina, seal on kuidagi ilmekas. Aga noh, ennast vaadata on ikka veidel näed igast visiini on see, mida teised üldse ei pane tähele võibolla. Kas selles mõttes, et see oli päris nagu, kas sa võtsid seda komplimentina, et aah, mille Silvigi läbi kokkunud sõõdmistreener, ole sina ise, väga hea. Väga hea, sobib. Ma mõtlesin, ma olen nagu teedile ja hakkan treenida, pole vaja, sõõd aasta aega tõetun, millest ma sain hiljem aru. Et noh, ma ei pidanud üldse nagu, ma oleks võinud lihtsalt sõudmise tehnika ära õppida, ma oleks pidanud üldse kaaluga tegelema, sest tüüp ongi nagu aasta aega mitte liigutanud ennast. Sa läksid sinna mingi mega fit ja tüübid on nii, damn it. Ja kõige masendavam oligi see, et 3 kuud rügad ja ikka pole tegelikult midagi lahedat näidata. See on see treenivärk on, jah? Jah, täpselt. Miikal Meema siin käinud on ju. Tüüp on mega iga nauding oma elust ära kaotanud peale toidu on ju. Et ta nagu valitud kohtades sööb ja naudib seda toidu korda. Muidu on mingi kogu aeg mingi tabel peas jookseb. Siit on see, et okei, ma ei hakka kiirustama, siis ma pean selle treeni valgupulber sinna. Ja siis mõtled, et on 5 aastat seda elu elanud. Ja siis näed teda tussi all nagu alasti, siis mõtled, selle nimel või? Tal on nagu nii tugev karvkate, et see esiteks varjab ära üldse, et tal midagi seal all on, midagi vaeva näha. Okei, rinnalihas veidi on näha, särk istub paremini kui mulle on. Aga reaalselt mul on nii, et nagu, sa oled 5 aastat piinand ennast, igasugune sotsiaalne elu nagu tüüplist lürbib nagu pool kuradi õlut ära, et aha, oldud ka minema, on ju. Ta on samamoodi introvert. Ja siis oligi, mul mingi suvetuuri ajal ma sain aru, et nagu issand jumal, see nagu lihtsalt mingis mõttes nagu hoiadki ennast nagu pahedest ja elunaudingutest eemal ja siis 5 aastat tegeled sellega, käid 5 korda nädalas trennis ja see, mis ma vastu saaks, on Miikali keha. Ei, aga tubli Miikal. Pane tubli, edas kindlalt, väga hea. Ja. Aga pange Miikal kossu mängu, tal nagu vastupidavus on 0. On just, jalad, kuradi rinnal jahas, selg, kõik on olemas, aga pane kuradi treadmillile jooksma korraks, tüüp, kohe kops koos, aga poisid. Isver, kuule, aga siit tuleb mul küll mingid, siit hakkavad mingisugused mõtted juba jooksma, mingid sportliku challenge'id. Ja. Ma ei ole seda julen teha, seda testi, vaata, kus mul on see mingi Top Gunni mask on ees ja jooksen. Sa pole julgend teha või? Ma tahaks teha, aga mul on see nagu, see tuleb nii, et tüüp, see ei ole. Aga sa tead, et neil on see lämber on kõrval, on ju? Ja. Et seda on, see on nagu, it comes with the package, you know. Okay. Et kui tahad nagu täite elamust, siis ikkagi nagu vajad. Jah, aga ma millalgi tahaks selle ära teha, sest et mulle tundub, näiteks kui ma veids proovisin alle võtta, siis treener ütles ka, et noh, tee mingit sörki või mingit asja ja siis väikse sörgi peale mulle läheb puls juba 150 peale. Ja aga kui ma teen lihtsalt nagu muud aeroobset või on või? Nimi, nagu rahulikumad näiteks seda sõude ergomeetrit või midagi, siis nagu, noh, siit rappub vähem on ju, siis ei tule mingid pulsid tõusu nii retsi. Ehk, et ma tahaks nagu teada, et miks mul jooksuga läheb nii retsiks, sest mul on seal jälle data meeldi, mul öeldi, et sa üle 135 ei tohiks minna puls. Aga siis on mingid, sa teed kindlalt neid gruppitrenne, kus on... Enam ei tee. Et no ütleme tegid, kus tuleb unnik inimesi, kes võibolla pole eluses trenni teinud ja siis on, jah, lähme. Ja siis mina vaatan kõrvalt neid, nagu, aga mis su puls? See ei ole ju tervislik kohe hakata, siis mina olen see, kes nagu tibu sammudega hirve pargis kuskil ühe koha peal jookseb, nii et nagu jalutajad lähevad ka mööda. See on väga tubli. Aga siis, kui läheb koeraga jalutaja mööda, must siis on need... Aga siis vaatame jooksid selges. Ja just. Mõtled, see on see harjutus. See peabki nii olema. Ja, aga ma proovisin mingi 3 kuud vist seda
lõpus veidi oli nii, et ma sain täis tiiru teha, nii et ma ei hakkanud kell nagu baasima, et üle 135 läks jälle. Danger, danger. Ja täpselt, ei, ma ei tohi. Aga siis ma antsin aru. Sest jooksed kardale, või? See ütle mulle, mida ma tegema pean. Kuule, me rääksime tähtsatest ninadest. Lähme korra tagasi. Lihtsalt huvi pärast, kas sa olid varem ka sõudnud või sa õppisid sõudmise selleks filmiks ära? Ma arvan nagu kõik eestlased peaaegu. Ma ei olnud varem sõudnud. See on nagu nii, mis nagu selle filmi väga suur, nagu, mis see sõna, tegu võibolla loodetavasti on, millele ta aitab ka, see on veidi populariseerida sõudmist. Ma tean, et mingi väike käng on, kes Eestis sõuab, kuigi see on olümpiamedali sport ja nagu võiks palju popim olla, aga üldiselt ikkagi ma arvan 99% eestlastest vast ei, ma ei ole sõudnud. Ja noh, mul oli sama, et ma ei olnud ka, aga vist tegin 7 trenni vist Tallinna sõudeklubi Sarku järvel Aleksei Lipinsoviga ja siis sain nagu nii-öelda hädavajalikud asjad selgeks, et nagu ära petta, et ma sõuan. Aga noh, Tartu esikul käisid sõud, et vaatame siin, et nee, kohe oli näha, et millal kaskader on. Juba mingi aeru liikumise pealt, et kui on nagu lähikaader aerust vees, siis on okei, see oli kaskader, see on nagu päris sõud ja siis on mina kuskil seal. Aga see tundub päris lahe, et sa saad nii palju nagu asju kogeda ja õppida, kui sa sellist asja teed. Ja tead, enne kui edasi läheme, mul tekis küsimus, sa ütlesid, et sa olid, et sul oli casting. Kas sa tead, kes need teised näitlejad olid ka castingule? Kellele sa ära panid siis? Ma ei tea, ma nii tahaks seda draamat, aga ma olen suht kindel, et teised ütlesid ei lihtsalt. Ennast jälle bussi alla, lae. Aga sa olid väga hea seal, nagu aitäh. Sa olid kuidagi nii ehe ja päris. Et... Ja ma räägin, nagu võiks rohkem olla neid mitte lavaka ülemängivaid, kuradi mitte filminäitlejaid filmides, on ju, oot siit saab highlighti, väga hea. Võtke tänavalt nagu naturaalseid näitlejaid ka veids. Ja kes pole üldse harjud laval olema. Ja. Täpselt, just. Kes huumorite pole, ja kes kokutavad ja... Jah. Yeah. No siis ongi nagu päris. Kuule, mul nagu meeldib see, et ma olen mingi kolmanda küsimuse juures praegu. Jah. Yeah. Oot, aga ma tahan, sest nii. Ma lähen nii kui nii mujal. Tähtsalt nii. Sa võid küsida, aga ma lähen nii kui nii mingi teise teema peale. Tähtsalt nii nad. Ma tahan natuke veel rääkida. Mis on kõige suured õppetunnid selles protsessis olid? Oligi vist see, et ma ikkagi mina pean ette valmistama. Et on puht mingi dialoogi ja teksti õppimine. Mul on veidi tuleb niimoodi, et pigem ma põen üle ja töötan üle. Mis see tähendab? Et nagu lihtsalt, et ma pean tuupima veids pähe asju. Kui ma kõrvalt näen, kuidas näiteks Kristel valmistub, siis tal on vaatame platsil. Teeme seal läbi ja siis mul on nii, et mul kui mul nagu liiga suur pinge on see, kui ma peaks koha peal hakkama midagi õppima. Nagu, noh, see on tundub hästi mingi loll praktiline mingi info, aga noh, tegelikult pead teksti pähe õppima nagu näitlejana ja siis alles saad hakata midagi tegema sellega vist. Olen nii ma välja aru saanud ja kuulnud teisi näitlejaid rääkimas. Aga see siis on põhimõtteliselt ikkagi täiesti teistmoodi stand-upist. Stand-upi jooks sa ei õpi tekste pähe? Sa lihtsalt... Ei, seal ta see nagu kulub pähe pigem, kui on hästi... Õige ettevalmistus. Ma olen teinud neid ka, kus ma olen pidanud õppima selles mõttes pähe, et mingi, ma ei tea, erakeika, kus ma olen mõelnud ainult selle jaoks mingi uue teksti. Kui see on nii loll asi, minu mõttes Niinemets ütles kunagi mingi see indekas, et stand-upi puhul on lahe. Jah, ikka tuleb ette, et tekst ei jää pähe. Siis ma mõtlen, ma läksin nii kettasse, et stand-upis sa ütle niimoodi, see on teatri välja. Teatris ütled, et tekst ei jää pähe. Stand-upis sa lihtsalt teed nalja ja sa ütled, et tekst läks meelest ära. Ja nüüd ma ütlesin sama asja ise. Igatahes stand-upis on jah vaba kava rohkem, et ja et seal sa pead põhimõtteliselt selle pointi välja saama ja lõpuks sul loksuvad paika need väljendid ja timing ja õiged sõnad ja asjad ja üldiselt mul läbki pekki siis, kui ma hakkan mõtlema sellele nii-öelda siis tekstile, et mis mul siin oli, siin ma pidin ütlema seda, kohe kui ma sinna lähen, siis on juba ebaloomulik kõik. Aga tähtsalt ninade puhul ta oli täpselt siuke film ka, et seal ei on nagu liiga pikad mingid lobisemisseenid ja usutlused mingid ka inimese vahel, seal oli ikkagi suht kompaktselt asjad, ehk siis seal pole nagu seda varianti ka, et
lobiseme lihtsalt läbi selle, noh. Eesti telesarjades on veid see jama Eestis, et slot on mingil komöödial on 45 mintsa per episoodi, siis on, noh, sellepärast ongi kolmes seenis on sama sisu väga tihti, nagu, et no, mis me siis sellega teeme ja siis läheb nad edasi teise kohta, mis sa siis mõtlesid, mis me sellega teeme ja siis pead nagu lihtsalt puusalt lobised selle asja täis, et siis nagu annab teha seda, et sul pole võibolla kõik peas ja sa veid lohistada, aga aga see üks filmi puhul nagu tähtsad nii nad seal ikka pidi teadnud peast asja. Kas on sul mõni uus filmiprojekt ka juba nagu silme ees, tead, et kas on midagi on tulemas? Ei ole, aga mulle tuli üks teine see, nagu sa enne ütlesid, et noh, mõjub nagu noh, jutumärkides komplimendi nagu öeldakse, et siuke töökaotanud endine sõud ja sõudmistreener on ju, et sobib hästi. Ja siis mul ühe castingu kutse tuli kus oli keskealine mingi porri sõltlane vist. Esiteks ma 36, ma nagu pole veel enda peas läinud sinna, et ma keskeas olen, ma juukse külje tajan ka võimalikult lühikeseks, et halli näha ei oleks. Või varsti ma hakkan värvima ka suhteliselt kindlalt, nagu, sest see annab nii palju juurde. Ja siis kui see casting uutse tuli, siis oli nii, et päriselt. Kuidas ma enne siia nüüd olen saanud? Mõtlen ikka, et äkki keegi on mingi eriti hot eradetektiiv, keda kõik naised tahavad. Ja tal on samal ajal keeruline sisemaailm, mingi süük lahe. Ja jõusaalis surub kõige rohkem. Mingid süüksed karakterid ei pakuta mulle, ma ei tea miks. Aga siis tuleb ise teha, jah? Ja täpselt. Aga kui raske see filmi tegemine ikka on? Ja, väga lihtne. Tegelikult on lihtne, aga seal on lihtsalt vaja nagu... Raha. Ja minimaalselt mingi 200 kilo vist. Aga see on nagu minimaalselt, sest me kunagi tahtsime Multinektor Boysiga teha filmi ja seal meil oleks antud vist 100 tuhi, aga siis see oleks pidanud mingi, et filmiga täispik ära 7 päevaga vist. Ja see on, ja siis ta kuidagi jäi nagu soiku, me lootsime saada raha juurde, aga siis seda ilmselgelt kuskilt ei tulnud. Kuule, aga sa teed seda kõike vabakutselisena, ja. Sa ei tööta kuskil. Mm-hmm. Sa oled olnud siis põhimõtteliselt terve oma elu see niimoodi elanud vabakutselisena? Või oled sa kuskil tööd ka? Oled sa kuskil tööd ka teinud? Oled sa päris, oled sa näpu mulda ma kooli ajal vaheaegadel töötsin nagu päris palga eest. Ja kes siis juba oligi pärast ülikooli ajal vist mingi 2 kuud tegin, kolm kuud katse ajal töötasin ühes arvutigraafika firmas, nagu kes teeb motion graphicsid. Ja siis nad lasid mul lahti, sest et väike eelarvestuse error oli neil vist. Ja pärast seda ma ei olegi olnud palgal kuskil vist, jah. Ehk siis vabakutse oli see reisk. Päris mitu aastat? Päris mitu aastat. Aga kuidas sa tunned? See on sinu teema, et sa ei tunne, et sa peaks, ma ei tea, minema kogu tööle. Näiteks nagu, ma ei tea, Hendrik Almet ju vaata vahepeal käis, oli mingis agentuuris, tuli sealt kõistused suud kiiresti ära. Ja või töötab siia maailm, keegi ei tea. Nobody knows. Ma tean, et ta teeb crossfiti, nagu oleks keskenduks seda tööle sama palju kui crossfitile. et kui sa nagu mõtled oma selle elu peale, et sulle sobib see vabakutselise elu. Mis need plussid ja miinused seal on? Ma arvan, et mulle sobib see sellepärast, et ma olen nagu teinud seda ja nüüd oleks väga raske minna kuskile, kus keegi ütleb, et ole 8 tundi siin nüüd. See on nagu mõne võibolla nagu selline staažikam töötaja ütleb, et noh, sa ei pea 8 tundi tööd tegema, et sa oled lihtsalt seal ja teed õiget nägu õigel ajal, aga ma ei tea, mul selles mõttes sobib, et ma arvan, et tegelikult ma saaks hakkama ilusti ümber lülitada ka ennast tööle. Ma ajasin enne vits nagu kelbast, nagu öeldakse, et ma arvan, et ma saaks hakkama, sest et ma olen kooli ajal, ma ainult selle pealt tegingi, et keegi tahtis midagi, et ma teeks. Ma ei õppinud kunagi ise endale, isegi ülikoolis, nagu siis kui õppejõud oli piisalt konkreetne, siis oli okei, nüüd peab ära õppima midagi ja äkki peab suuliselt vastama ja see on piinlik. Selle pärast nagu õppisin filmi monteerimist, mis peaks just kui kirg olema, aga isegi siis mul pole seda tahte jõuda endal. Et selles mõttes tegelikult on veidikene keeruline alati, et kui keegi mult midagi nõua, siis nagu ise projekte alustada on nagu keeruline minu sugusel. Aga ei, ego on suur ja kogu aeg go. Ootaga, kui sa peaks praegu minema tööle, siis ja keegi, ma ei tea,
viis inimest pakuvad selle töö, et mis on see, mida sa kindlasti valiksid? Ma arvan, mingi veidikene siuke nagu ajusurma töö oleks kõige parem. Et kui ma läheks, noh, enamasti minnakse mingi creative directoriks või copywriteriks, nagu minu valla inimesed, aga kui ma hakkaks seda nagu konveierina tegema, siis ma vihkaks nagu seda nii palju, et ma viitsiks endale midagi enam kirjutada, ma arvan. Kui sa pead kogu aeg naljakas olema ja mingit lihtsalt mingisugude, hei, see teeb makrofleksi, teid alle mingi pull. Ja nagu see ei ole see, et sa saad enda näoga ise näidelda, vaid sa pead lihtsalt tegema mingi fill in, mingi asja kiirelt, kui on veel okei, järgmine, nüüd on see, okei, nüüd on ma ei tea, mis asja kõrdi kampaaniad. Ja siis lihtsalt köhid nagu päevast päeva mingi nalju välja ja siis ma arvan, seda ma ei viitsiks, pigem peaks olema see siuke, mis ei võta liiga palju kreatiivsust. Kuskil saekaatrist tõstad mingit ja, see oleks tuus. Ja. Aga noh, siis ma tean, et siis ma arvan, ma saaks paar kuud seda teha nagu segamatult ja siis tuleks ikka mingi Taavi Libe mikriga, et nagu ma ütles, mis juhtus siis, et siin saekaatris nüüd andsid alla ja et keeruline on. Kuule, aga väga suur osa su tööst on ikkagi stand-up ja see maailm. Räägi, kuidas üldse ühe, ma ei tea, seti, kuidas selle kohta öeldakse? Stand-up esinemine? Jah, set vist ongi seti. Parem. Ja. Ma panin esimese korraga õigesti. Ja, ja. Wow, pole isegi käinud ühel stand-upil. Spordis on ka setid ju. Kae hullu, jah. Ja. Kuidas selle seti ülesehitamine käib? Millest sa alustad, kui on täiesti uus set? Alustad sellest, et loodetavasti tuleb mingi hea mõte, mingisugune millegi pihta, mingi hea mõte mingi asja kohta, siis mul on see, et mul ei ole see, et ma tean, et tõenäoliselt Mikkel ja Ari valetavad siin teile, et neil on nagu see, et mul on üks lause, mingi teema ainu tuleb ja siis ma lähen kõrredi puusalt riffin selle ära geniaalselt viis mintsa ainu laval. Loomulikult valetage edasi. Mina üldiselt ma ikkagi midagi kirjutan läbi, kõiki lauseid võibolla paned reaalselt kirja ainu. Paned mingid pidepunktid kirja, mis see võiks olla, mingi, noh, mis need on algus, keskpunkt ja lõpp ja siis nagu lähed proovid seda seal open micil ja kui seal ei toimi see, siis mina olen siuke, kes siis ma viskan minema selles. Kui essal korral ei toita, siis mul ei ole seda, et ei, aga ma ise usun sellesse, siit veel tuleb midagi. Kohe prügikast. Aga open micid, see ongi siis põhimõtteliselt nagu harjutamiseks selleks, lähedki täiesti toore sisuga sinna. Yeah, aga seda hirmu ei ole tõesti, et nagu, ma ei tea, äkki keegi arvab, et ma, see ongi kõige parem, mis ma nagu teen. Ei, see on kogu aeg, sest et see on isegi, kui ma olen nagu 10 aastat vist tegelenud sellega, siis ikka tuleb neid tuttavaid ja sõpru ja mis iganes kolmandaastne sugulasi, kes on nii, et kuule, sa on ju tegeled selle stand-upiga, kordagi pole käinud, ma täna tuleks. Ja siis sa tead, et sa lähed midagi uut proovima, mis on täielik elvas tõenäoliselt. Ja noh, see ongi see, et see vabadus lihtsalt failida on nagu, noh, ongi, keegi küsi seal pileti raha open micidel. Ma reaalselt tegelikult ma ei saa aru, miks inimesed üldse käivad seal. Mina ei viitsiks, et nagu, ma ei tea, muusikute kredi open mic oleks see, et kidraga vend tuleb. Et ma ei tea, mul kaks keelt on peal, ma tegelikult mängida ei oska, aga ma proovin täna esimest korda ja see on... Aga neid asju tehakse ju ka. Jaa, aga noh, seal ikka sul on mingi kava või lugu olemas või midagi. Aga see, lihtsalt stand-up ja open micil põhimõtteliselt keegi tuleb esimest kordada võibolla nii, et noh, ta räägib lihtsalt ümber jutustab oma hommiku, kus see ei ole ühtegi nalja sees ja see tähendab, et ta ei oska stand-upi teha. Ja siis publik on seal nii, et noh, äkki järgmisega õnnestub. No kas tuleb meelda mingi selline nagu open mic, mis on nagu... Kus sa ise käsid, olid ise lava peale praegu tagasi mõtled, et nagu okei, okay, seda nalja poleks nüüd küll pidanud tegema. Sellest oleks muidu paru osama, et... Ma olen iga teine. Sellepärast ma teengi neid nii arva, et ma pean ikka väga uskuma sellesse, mis ma lähen tegema. Et sellest stand-upi trenni mõttes ma olen hästi halb. Et ma tean, Mikael Ari käivad igal võimalusel tegemas. Isegi kui on nagu koomikud rohkem kui publikud, siis on nii, et nojah, siis teeme. Ma olen alati esimene see, et kuule, koomikud on rohkem kui publikud, jätame ära. Mis me teeme? Miks me üksteisele samu asja, et teile kuulsite neid asju? Miks me proovime uuesti selle gängiga või mis asja? Aga, mis see küsimus? Igaltas, selles mõttes, et kuna ma käin harva open micidel, siis on see, et ma üldiselt proovin seal teha midagi uut,
teistel on see, et nad käivad tihti open mikidel, nad teevad esmat korda asja ära, homme proovid uuesti üle, ma uuesti viie päevaga on set paigast tõenäoliselt. Ma lähen niimoodi, et ma lähen korra kuus, proovin ära, ei toiminud prügikasti, siis on muu elu tuleb peale, lähen uuesti open mikil, aga selles mõttes ma olen väga hea koomik ikkagi. Ma just tahtsin küsida, et kas sa ise arvad, et sa oled hea? Jaa, mul on, ma tean, et mul on tegelikult oskus olemas, ma lihtsalt peaks ennast rohkem piitsutama. Aga miks sa ei käi siis? Sest et see on ebamugav, kui ei naerda. Ja need on kohad, kus on väga suur tõenäosus, et ei naerda. Aga see ei ole niimoodi, et sa lähed, sul on ebamugav ja iga korraga sul on aina rohkem suva? Ja... Ei, ma olen käinud, et perioodid on mul olnud, kus ma teen korralikult. Ja need tegelikult toimivad, aga lihtsalt... Mis siis juhtus? Ei, see on sama nagu trenni tegeminegi. Et ma tean, et tegelikult on hea, kui ma teen trenni ja mul on aju lahti ja mul on füüsilist hea olla, aga ma lihtsalt ei viitsida. Mul on sulle lifehack. No. Kuule, aga hakka mingi datat koguma. Mingi detsibellid, mingi inimeste hääled. Ma ei tea, mis datat sa see veel saaksid koguda, et sul oleks huvitavam. Mingi, mis oleks positiivne, ehk siis see ei tohiks olla naerud minutis. Sest siis ma ei, sellest, aga kõige kõrgem naeru või nagu heli hakkad statistikat tegema. Kuradi, peaks jah. Ja mis veel on? Saad kaloreid saad lugeda? Teed vahepeal? Pulssi lihtsalt. Pulssi, kui, jah. See oleks kõige lihtsam. Tegelikult see on väga hea treening. Ja. See on ju väga hea pulssi treening. Mul on siin isegi mode olemas other indoor. Panen selle peale, vaatan kui reits pulss oli siis, et kui halvasti läks. Sest ma ei usu, et pulss kõrgeks läheb, kui ma naudin. Päriselt või? Siis mul läheb just puh. Mul läheb, ma arvan, mingi... Vaatam, palju su pulss on praegu? Ma ei tea. Kohe vaatam, et ma loodan, et teil on lõpus kuulata ja vaadata praegu. Aga sellel ajal, kui me võtsime oma pulssi, siis mul on praegu... Mingi neli. ei ole. Aga teate, kui te vaatate, kuulate meid praegu, pange kommentaarisesse, mis on see data, mida Matjas võiks koguda, kui ta läheb open mic'i tegema. Mul on 73 praegu. Oh. Jah. Ma juhin siis, mul on 82. Et tegelikult, aga jah, miks mitte? Kuule, aga kas on mõni tõesti, ütleme, et noh, et open mic'id välja jätta, aga mõni selline nagu päris esinemine siis, mis on läinud nagu täiega untsu, sa saad lava peal aru, et no see ei lähe enam paremaks. Mis sa teed nendel hetkedel? Tulen võimalikult kiirelt ära. Ei, no aga kui sa ei saa? Ei saad või? Need on täpselt need küsid, millele ei tahaks nagu ausalt vastata. Sest aga kuidagi, vasta. Jah, et see võtab nagu mingisuguse võlu ära, aga üldiselt mul on veidi see miinus, et mul nagu ei ole mingit go-to lahendust isegi ei ole. Et nagu, et nüüd ma lülitan ümber ja ma hakkan kuidagi teist moodi tegema, sest et see nüüd see, mis ma olen mõelnud, et ma teen, ei toimi. Mul nagu, kas siis mul pole neid piisavalt tihti või ma lihtsalt ei esine piisavalt tihti, et mul oleks mingit äsat nagu taskus. No ma arvan, et ikka pigem sellepärast, et ma nagu failin nii harvalist. Ja sellepärast mul polegi vaja neid kõik, kes mind näinud on. Ma ütlesin, jis, jumal, tule kuradi delusional. Ja see, ja mul on pigem see, et ma teen lõpuni lihtsalt. Kui on hea õhtu, siis mul äkki mul nagu keha annab mingi väikse adreka laksu. Ja sa kuidagi läbi selle adreka veel rauned maha ka ja nagu sa oled varem krampis olnud ja esat naeru ei saa ja siis oledki terve aeg niimoodi. Ja siis saad aru, et see ei lähe ju paremaks, kui sa veel rohkem krampi lähed ja siis on nagu mingi ja siis leiad mingi ise enda korraks üles ja äkki lõpu päästad ära, kuigi noh, sa ei muutnud, ma ei muutnud nii-öelda kavas midagi. Aga tuleb mingi lihtsalt... konkreetne asi meelde ka või? Mingi konkreetne esinemine? Minu meest oli mingi, sa oli sama Apollo kino asja, kui tegime. Siis meil oli Pärnus mingi lisa esinemine ka kinosaalis. Kõik koomikud ärge tehke kinos stand-upi. Seal on akustika nii halb, et või tähendab nii hea, et aplausid on nagu siuksed. Ja kui keegi naerab, siis eraldad iga naeru ära. Nagu. Seal see toimis. See peab ikka kajav vastik, siuke veidikene kajav ruum olema, siis läheb kajama kõik. Ja seal oli minu mõttes see, et ei toimin suht pikalt. Ja minu mõttes oli see, et Daniel Levi oli oma naisega tulnud ka vaatama veel ja ma nägin teda enne seal. Siis oli, et... Ja kui tead, et mingi tuttav on vaatamas, siis on lisanärv sees. On ju. Ja teed mingid asju ja siis seal ma vist, mul oli mingi bit, mis ma, kus ma pidin nagu pikali kukkuma ja siis ma kukkusin kuidagi lollisti ka veel, nii et ma kukkusin roietega oma käe peale ja siis ma reaalselt mõtlesin, et mul on nagu kopsud katki ja ma ei saa ingata. Aga siis läbi selle nagu proovid.
No ma arvan, kas see oli ainus koht, kui kõik naersid? See oli ka jama, et ma vist isegi ei adresseerinud seda, vaid ma proovisin tagu nüüd, ei, ma arvan, reeda, et sul valus on. Aga nüüd samas see oli kõik mingi 5 või 6 aastat tagasi, et kindlasti on reeds areng ka olnud vahepeal ja oskaks paremini nüüd see üks asjaga tegelda, aga no seal oli reaalselt, seal oli nagu saal oli suht täis ja siis sükse, noh, sükke nagu selline asi, mis sa nagu koomikuna, nagu mõni koomik on rahul sellega, et sa oled nagu publikun. Ma saan aru, jah. Aga sa tahad ikka naeru saada tegelikult. Ja aga... siis seal oli suht minimust 20 mintsa sükkest. pilt pileti hinda pärast. Okei. Aga kas on meeles mõni selline, kus sa said sellise tagasiside, mille üle sa olidki väga uhke, olidki inimest, olid kõveras ja sa ise tundsid, et no, okei, see on tuli nagu oli ja. See on tuli ja. Kõik, ma arvan, viimase 2 aasta sees tehtud suuremad asjad, mis ma olen Rogeri tuuri käisin soojendamas, siis käisin Miikali tuuri soojendamas, siis oli suvetuur, siis oli mingid Ari and Friends showd. Kõik need selle gängiga tehtud asjad olid nagu sellised, kus ongi, mul on hästi ebamugav seda öelda, aga nagu läks nagu väga hästi. Et ei olnud seda, et ahist on umbes, et noh, kõik tegelikult, kõik koomikud sellisel showcase soul, kõik kogu aeg arvutavad, kes viimane on, kellel kõige sitemini läks, kes võitis, kes on see ja siis teevad nagu nägu, et jah, see, noh, samal ajal kõik on, ma tegelikult võitsin. Ari on täiesti kindlalt see tüüp, kes on nii, et ei, kuradi hea, see, noh, ma võitsin. Täiesti kindlalt, see ainult motiveerib teda. Aga kui palju te üldse teinete seal tagasid, et annate sellist väga ausad tagasid, et... Kui on sit, siis öeldakse kohe, see on nagu tore, et nagu see... Aga kas läbi nalja või päris nagu konstruktiivne tagasiside? See on vist oleneb mingist üritusest. Ma tean, et Sander õigus on pigem nagu see... Ta on... Need, kes... keda ta on kritiseerinud ja nii-öelda vaibale toonud. Need koomikud on temast rääkinud nii, et tema just kui kunagi oli füürer, kes oli nii, et kui neil suvetuur oli paar aastat tagasi ja esimesed showd, need nagu mingi koomiku oli täis vaikus, siis Sander oli nii, et me küsime inimestelt raha. See on meie kõigi image, mis me hoiame siin praegu. Meil ei saa olla nii, et 8 koomikust 2 ajal on vaikus. Nagu. See peaks olema nagu krem de la krem. Sul on aasta aega olnud, et mingis ette ja kuidas nüüd kõik vait on. See ei olnud publiku süü, sest et teiste koomikute ajal naerdi, et mis toimub, võtke kokku ennast. Et see on nagu siuke, noh, teiste aru saada. Aga kui keegi, kuna teine koomik tuleb, tead, sa saaks siin teha veel selle lisa, et ja siis soovitab mingit nalja. Miikael, ma vaatan sinu, et see rikub iga asja ära mul. Sest miks põhjus, miks ma teen stand-upi on see, et keegi ei saa mitte midagi öelda. Et see on ainult minu oma. Ja siis tuleb Miikal, tegelikult sa saaks seal teha nii, et kui sa seal... Ja siis mul on nii, et ma ei tee kunagi enam seda pitti, et iga kord, kui ma jõuan sinna, kus ma saaks selle Miikali väga hea soovituse panna. Miikalil on alati head naljad, mis ta soovitab. Ja siis ma meelega ei lisa neid, sest see ei ole minu oma. Ja siis mul oleks iga kord, kui ma seda ütlen ja naeru saad, see on nii, et Miikali nali. Aga sa võid ju öelda, tegelikult see oli Miikali nali. Ei vä? See ei lähe mitte. Kas on mingid asjad, mis on täiesti off-limits ka sinu jaoks? Mingid asjad, millest sa kindlalt nälja ei tee? Vist ei ole. Lihtsalt publiku pealt on näha, et noh, et mida ma nüüd võib-olla väldin. Et noh, mis minu jaoks nagu on naljakad, siis ma ise tean, et ma teen nagu mingi nurga alt tegelikult nalja, et ma ei mõtle neid tõsiselt. No ei. No üldiselt, kui ma... Kui see lege, nagu see trope ingliskeeles on see, mis see on tabu või? Mingis mõttes tabu, see lege tabu, et nagu mis naised roolis on ju. Sinna hästi mitmesse kohta saab nagu tuua selle sisse, aga ma kogu aeg unustan ära, et ma pean jätma mul, noh, näitama, et ma teen nagu naljale seda, ma ei mõtle päriselt, et ei oska sõita. Ja siis ma alati lendan vale energiaga peale ja siis nagu kogu aeg on nagu, siis tunned ära, et inimest nagu kohe kaot pool publikut ära, kõik on, mis see, kuulasime terve aeg ja siis tõmbab mingi kõrdi vana nuuka aeg, see nalja, et naised roolis asja siis, et sellised pigem sellised huumori tabusi vist äkki või, et no mis mingi blondi naljad või midagi, mingi anekdoot vahele lükkat või mingi juku anekdoot sisse panna või, aga muidu kõik nagu läheb, lihtsalt Eestis on raske nagu sellised, Eestis on liiga vähe stand-upi külastajaid, et teha mingit
retsilt alternatiivset asja. No et ma ei tea, veidi on tunda, et nagu, et sa ei saa olla liiga, see on võib pessimistlik öelda, aga sa ei saa nagu liiga edgy olla, et need, kes seda edgy naudivad, need on lõpuks väga piiratud arv Eestis. Et mis see sa... edgy on üldse? Või, kas sa... No need, ei, edgy võibolla see on siit sõna, aga need, mis alguses alustajatele koomikutele on lemmik teemad, kõik mingisugused pedofiiliad, olaneerimised, mis iganes on ju. Ja siis no, sa tead, et tegelikult, kui sa seda hästi teed, see on nagu, seal saab teha väga head nalja. Aga ma tean, et mega suur unik Eestis on inimesi enamus, on kõik nii, et miks sa sinna pidin minema? Et umbes, miks ma nüüd pean mõtlema mingisugusele enese rahuldamisele või midagi, et nagu hästi, mulle vähem tundub, et inimesed muutuvad, kõdi, nii on ebamugav ja siis ma lähen nii kettasse nagu, et nagu, kui sa oled 55 aastane mees ja sul on ebamugav, kui keegi ropendab või? Et nagu hästi palju on seda tagasi, et ka sa tegid mingi allapoole vööd nall, ma ei saa kunagi aru sellest, ma ei hakka vist kunagi aru saama ka, sest nagu minu jaoks on nagu nii, see on nii, tundub vastupidine asi, aga see on nii madala laubaline minu mõelest, et sa ei oska nagu eraldada neid asju, et aah, siis kui ropendad, räägid mingi tabu teemadest, siis on mingi labane huumor nagu, ja mul on eva mugav ja vastik nagu, sest ma ise igapäevaselt ei räägi nagu, võtta kokku ennast, sest kõrti mees, ja see on, aga võt see kuradi, võt see tegi hea, see poliitikute üle naeris, võt see oli hea, pani ekrele puid, võt kurat, võt see on huumor, Kriukov ja Kibuspu omal ajal. Ei, persen. Kuule, aga kus juures see, et sa selle välja teid, ma tahaks natuke rääkida sellest, sest sa ütlesid, et aah, et mingi, ma ei tea, enese rauldamise naljad, et umbes need võetakse hinge või et umbes nendest ei tohi rääkida, aga need on asjad, millest tegelikult peakski rääkida, mis on ju täiesti normaalsed igapäevased teemad ja ma tundub, et inimesed võtavadki neid asju nii hinge, sest et tegelikult kõik mõtlevad. Mõtlevad, ma ei tea, ropendavad oma peas, mõtlevad mingid. Okei, mitte kõik ei mõte, aga väga paljud inimesed on väga ropud oma peas ja on väga siivutud ja mõtlevad väga, väga sellest asju, aga keegi toob selle välja, siis on, ei, mina küll niimoodi ei mõtle. Ja need, kes kõige rohkem mõtlevad, need on need kõige suuremad vast. Oh my god, siin tuleb heiti, mitte ainult sulle, aga mulle ka. Vaatame, mis siit tuleb lõpuks. Ega päriselt, mulle kohati tundub, et nagu need topelt standardid, need on nagu nii retsid, et välja ollakse nagu nii, ot. Aga see, mis oma peas toimub, need ei julge välja ütle, aga peas toimub, mõtlevad. Jah, aga see on kindlasti, ma seda tean ka, et see on kindlasti mingi vingumine, nagu minusuguse koomiku vingumine, sest et noh, tegelikult on see, et nagu, no näiteks Arimati puhul, tal on nagu saalid on ääreni täis ja tal on, no ta ise ütleb, et on reits alternatiiv koomik on ju ammu mainstream, aga et noh, et kui Ari ikkagi teeb mingisugune, noh, tal on see, no võtame sealt tema podcastist selle esimese sõna ja siis sellega mingid pulli kõradi klubis käivate naistega kohta on ju, siis ikkagi tegelikult saal on täis, kõik naeravad ja võibolla kaks penskarit on eksinud sinna, kes ütlevad, issand jumal, mis see oli, siis on ju võtavad mingi Balderiani veits juurde. Et see kõik sõltub sellest ka, et palju sul nagu, ma arvan see, kui suur sul publik on ja värgid ja et no, et Daniel Weinbergs võibolla vingub, et kurat, mis on päris huumorit teha, sest tal on võibolla, ma olen nii segast juttu, sorry. Ei, räägi, väga põnev on kuulata. Et, ma tean, et seal on mingisugune, ma ei tea, USA's on seda sama moodi, ma praegult alustasin lihtsalt rääkimist, ma loodan, et ma jõuan mingi pointini. Minu mõelest USA's on sama asja, et need, kes vinguvad, et sa ei saa enam selle üle nalja teha, sa ei saa selle üle enam nalja teha, nüüd ei tohi kohe canceled, mingi woke asja, nad on nagu nii mingisse ajastusse kinni jäänud, mingi 5 aasta tagusesse woke, mingi me too asja on ju. Tegelikult on see, et samal ajal on mingisugused Matt Rife'i sugused koomikud, kes teevad mingisugused areenasid ja neil on kõik on siuke edgy ja asi, aga neid just kui ei canceldata, ehk siis see intention ja see vist nägu, millega sa teed neid nalju, see peab olema nii täpselt õige, et kui tulebki mingi kiilanev kõradi prillidega, George Fitzsimmons vist on ühe nimi, kes räägib mingid edgy huumorit ja on ise mingi 56 aastane nagu siuke kunagine mingi postonite, siis loomulikult teda nagu öeldakse, et tal on liiga edgy asi või ta ei täida saale või mis iganes, ta ei tundu nagu sõbralik koomik või noh, ma ei tea. Aga mis sa arvad, kuna sa tõid Matt Rife'i välja, mis ta see mojo on? Sest mina olen ka tema, ma ei tea, aitäh siis Facebookile, et mingil hetk hakkasid nagu tema mingid klipid nagu sisse tulema ja okei, tõesti, ta mingite asjadega niimoodi ja ma olen ka nii, et
ma ei tea, kuidas ma nüüd selle suhtes ennast tunnen, aga ma vaatan ja see nagu, ta nagu oskab üli hästi mingit, ma ei tea, mingit hetked, mis kuidagi eskaleeruvab, ta suudab teda kuidagi maha nagu rahustada. Ja. Ei, tal on ka, mis ta on lihtsalt sõbra, ta on nagu ikkagi sõber laval. Mõni on selline, ta on mossis ja kuradi põhimõtteliselt hakkab sõimama Daniel Weinbergs ja Rauno Kuusik. Eestis paar näidet. Aga ja Matt Rife on lihtsalt mega hea koomik. Nagu lihtsalt on mega hea koomik, ta on hästi kiire, ta on mega pikalt seda teinud. Ma tean, et mingi gäng on nii, et kuna ta on liiga ilus, siis vahepeal teda nagu ei sallitud, aga tegelikult kui sa küsid nagu kõik milliselt päris koomikult, kes on rahul sellega, kus nad ise on, siis nad on nagu respect Matt Rife, et nagu sa oled mingi Live Nationiga maailma turnee, ma ei tea, kas ta mingi 19 aastane või no tegelikult on kaks reaching 30 vist, aga päriselt või? Ei ole või, me just on 15 aastat teinud, on hästi noorene alustes, aga ma ei ole ekspert nagu semmest kindlalt vaadake ise data järgi. Aga mis mulle tundub, et ma kohe lõpetame selle teema ära, aga lihtsalt tema puhul mulle tundub, et tema võlu on ka see, et see kõik sünnib veits nagu koha peal, et ta suhtleb hästi palju inimestega ja võtab oma naljad nagu sealt ja ta kuidagi need comebackid ja kõik see on tal nagu nii kiire ja see on nagu nii autentne ja nagu nii päris, et see teeb sellest ka nagu selleks huvitava. Aga see on sellepärast, tal on nagu muidu show ka, mida ma ei ole näinud. Ja me ei ole vist keegi näinud ühtegi Matt Rife'i bitti, sest et see on praegult on see promomise süsteem on see, et sa teed pika show sees alguses ja vahepeal, mis iganes kohe, kui sul on mingi off-script crowdwork, siis seda sa saad promona kasutada. Ja siis ongi Matt Rife'il kõik need crowdwork ja minu mõttes ta ei tee neid, et ta läheb. Ta kindlalt teeb mingid showsid, aga minu mõttes tal ei ole nagu terve show see, et ta lihtsalt teeb nagu crowdworki. Ja, aga noh, temal on näha seda, et on reaalselt witty ja kiire ja mega hea selles, aga tänu talle on nüüd tekinud see trend, et kõik panevad oma crowdwork asju on ju üles. Ja siis on paljude osas on näha seda, et umbes, et show alguses kellegagi midagi räägib ja siis on nagu lõige vahel ja see võis olla pool tund hiljem, et nagu tüüp oma seite ajal mõtles oma comeback, mis mõtlen naljakult, okei, ta on hall särk, see ei lasta päris, anna mul midagi, me ei küsinud ka, mis ta amet on päris, me ei oska midagi vastata. Ja siis nagu terve aeg teed oma ja siis saad, tuleb mingi hea nagu see callback või comeback talle ja siis ütled selle ära ja siis paned neti, et kohe ütlesid. et see on praegu, mul on nagu nii, see on nii üle satureeritud minu mõttes see TikToki stand-upi crowdworki bitid, et mul on nagu vahel nagu enda okse maik suus selle stand-upist, ma ei viitsi tarbida seda ise üldse vahel, sest seda on nagu nii palju, see on mu, ma tean, see on mu feed ka, ainu. Keegis, ma ei tea, koob ise laheda patterniga vaipasid, tal on tõenäoliselt feed on veidi teine kui mulle, ainu. Tal on tõenäoliselt, no see eegel nael või see kuradi Molbert, mille vaipa teha on ju. Et kuna ma olen ise veidi vaatame jään neid stand-up ja siis on mul feed täis, aga nagu see kõik ei pea minema kaameraga nagu open mic'i. Noh, varsti ongi see, et seal on 7 koomikut ja 7 kaamerat on ka kuskil publiku sees, et kõik tahavad omal mingit lahedat content ja tahavad kuradi blow upida mingi vairalik saada. Aga see on nii kui nii, see on nii loll, et sa saad ühe, isegi kui õnnestub, saad ühe vairal mingi klippi omale TikToki, siis see ei tõlgendu kuskile nagu järgmine enam ei saa, kõik liigud edasi, et see on nagu, reaalselt ongi see 15 sekundit kuulsust on nagu käes, et sa saad korraks oli nii, et oh, nice, miljon vaatamist TikTokis ja siis liigume edasi, käibärtse meid enam ei koti. Kuule, aga ma tegelikult tahtsin selle huumori kohta, küsitada mitte, et me oleks terve saade juba sellest rääkinud, aga lihtsalt siuke võib-olla natuke filosoofilisem küsimus, et mis sa arvad, kas see huumor võiks maailma päästa või? Jah, jälle pidin võtma kinni, ei. Ei või? Jaa. Aga noh, kui ja filosoofiliselt kindlasti, sellemest vaimsele tervisele mega hea. Ja kui, ma ei tea, kuskil kuradi ülemkodades tehtaks rohkem pulli, võibolla võetaks veidikene, tögataks rohkem, mitte ei saadetaks armeesid kuhugi piirile,
siis võibolla annaks teha midagi sellega, aga selmest eks ta on siuke pigem see, et laughter is the best medicine type of beat, et noh, tegelikult sai naera vähki välja, on ju, aga kindlasti oleks tore, kui nagu lõbus oleks, aga noh, siis pole väga vahet enam, kui sul mingi riik relva kätte surub ja noh, mine nüüd ole lõbuga, võta see ala tagasi. Et poetiliselt kõlab hästi, aga tegelikult ei praktilisuses ei realiseeru väga. Aga sa arvad, et inimesed ei mõista enam nalja või et see, sa rääksid enne sellest wokenessist ja kõik kogu sellest maailmast, et noh, me olemegi kuidugi muutunud ühiskonnana nii tundlikuks, et vahest ise mõtlen ka, et wow, vaatad mingi vana crazy raadio, vaatad klippe ja siis naerad. Mõtled, kõva elekis võltskonnas kõigile julgeks öelda, et oo, see crazy raadio klipp oli nii näljakas ja vaadid nälja. Et mõtlen, kas on mingi viis, kas me üldse sellest üle saaksime? Ma ei tea, see on nii liiga suur küssist. Aga seni kui minuni pole jõudnud vist kordagi seda, et kuskil keegi midagi solvus või midagi. Sinu mingi seti peale või? Jah, või üldse, mul ei tundu lähikonnas ka ja Eestis ei ole ka, noh, Eestis pole nii suurt raha, et see minu mõttes kogu see canceldamine on see, et kui sul on inimesed nagu raha ära võtta, siis inimesed hakkavad kaebama minu meelest, aga Eestis nagu isegi kui keegi ütleb, et Ari tegi selle nalja, mis see nagu, okei. Aril ei ole mingit kahe aastast lepingut mingisuguse firmaga, kes nüüd ütleb, ei Ari, sa pead vabandama, sest muidu meie maine ka on. Minimest Eestis ei ole seda täiesti pohku, see on nagu nii üle paisutatud asi kuskil. No, kui keegi mingi, ma ei tea, otse ETV eetris pilusilmi teeks, siis võibolla oleks nagu nii ütleks, et okei, hoiatus. Kuule, tead, mis on või? Ma praegu märkasin, et kell on juba nii palju. Nagu reaalselt, aega on ikka nagu nii kiiresti läinud. Mul on veel kaks asja, millest ma kindlalt arvan. Aga tegelikult mitte kaks asja. Sa teed podcasti ka ju. Sul on väga lõbus podcast. Ma ikka mõnda osa olen kuulanud. Mis sa mõtled? Sa oled päris pikalt teinud seda. Kui sa nüüd, ma jätkan siis samamoodi väga filosoofilisel siis nagu lainel. Et mis üldse on ühe hea podcasti valem? Asking for a friend, you know. Jah. See ei tohiks olla kindlasti ühe brändiga seot. Et siuke isiklikust entusiasmist alustad. Oi ei. Ei, tegelikult minu mõelest on see, et see on puhtalt nagu veits nagu muusikas ja huumoris ja igas asjas on mingi X-faktor lihtsalt. Minu mõelest mingit valemit ei ole. Nagu mõni punnitab, aga kui ta lihtsalt mingi asi on nagu off, siis ainukesed, ma ei tea. Ma nüüd panen endale veids puid, aga... Ma lihtsalt lasen sul rääkida, ma huvitav, kuidas sa ennast nagu sisse mässid nüüd? Ma mässin sellega, siis ma tahtsin öelda, et siis nagu on näitab... podcasti nõrkust, kui suured numbrid tulevad ainult suurest külalisest. Sest, et ma tean, et mingid Roganid ja Your Mom's House'id, neil on nii kui nii suht suured numbrid. Ja kui tuleb mingi külaline, siis on lihtsalt, no ütleme, poole suuremad numbrid on ju. Aga kahjuks minu enda oma samamoodi on see, et kui ma üksi teen, siis on mingi kindel number, aga kui tuleb nagu suur külaline, siis on nagu näiteks... peak. Minu mõttes nagu teilgi, mul on Arimatiga on vaadatu imenju, siis tuleb rates peak, siis sa saad aru, et nagu on mind vaja siia üldse või äkki tuleks lihtsalt nagu Ari siin mikker tule, et mul on lihtsalt see YouTube ja mul räägi sina. Et see nagu just kui, et ma ei tea, noh, teoorias võiks ju olla mingisuguses teises suhtes, et noh, ütleme, et kui tuleb suur külaline, et siis sul on nagu poole rohkem vaatamisi, kui võrreldes sellega, kui sul on, et no siis sa umbes tead, et kõik googeldavad lihtsalt seda tüüpi, vaat, aha, okei, see siin on. Mis mu üldine point on, seda ma ei tea, ma lihtsalt teadsin, et ma tulistin ennast jalga, sest noh, täpselt samamoodi on mul. Et noh, loomulikult oleks tuus, kui on nagu mingi 50 kilo vaatamist, umbes mingit sevaakini numbrit sellega, kuidas ma poolteist tundi üksi läljan mikris, on ju.
väga tore oleks ja aga ma saan väga aru ka, et see on nagu väga valitud inimestele pakub see huvi, kuidas minu kuradi diagnoosimata ADHD aju lihtsalt kuskil nagu ja siis see ja siis oota, millest ma rääksin? Aha, see ka. Ja siis minu podcasti paljud kuulasid 1,5 kiirusega. Ma kuulsin, mul on kirjutatud. Kas seda näeb statistikast ka või? Jah, seda paljud kirjutavad lihtsalt, et nagu kui sul kedagi külas ei ole, siis ma ei hitsi nagu poolteist tundi panna, ma tunni võin panna, aga... Oot, aga miks sa teed? Miks sa teed oma podcasti? Oi, kurat, ma olen nagu mingi avatud raamat, aga... Palun ole ja... See algas sellest, et COVID-i ajal ma alustasin enne COVID-i lockdowne podcastiga. Nii et ametlikult ma olen väga uhke sellel, et see ei ole COVID-i podcast, nagu paljudel, on ju. Et tekis COVID-i ajal mingi asi ja oh, hakkame nüüd mõlisema mikrisse. Kas see on mingisugune shame värk või, kui on COVID-i podcast? Ma ei tea, siis oli nagu see, et mis see hea paralleel oleks. Polegi, ei tule pähe. No las olla, pane edasi. Et ei ole COVID-i oma, et ma reaalselt tahtsin, sest lihtsalt ikkagi... Alkohol on mul päris hea sõber minule ja siis ma mõtlesin, mis ma ikka neid hommikuid ja raiskan. Tegelikult on pomeli aur, nagu kui sa sõpradega hängid ja pead kuskil suvemajas Oxfordellis ärkad üles kuskil hommikul, siis on jumale hea käma käib. Mõtlesin, et okei, teeme seda. Konseptsioon paigas, super, on ju. Ja siis mõtlesin, et mulle, noh, nagu see data ja kõik tehnika ja asjad mulle väga meeldib, on ju. Mõtlesin, okei, teeks kutsuks külalisi ka, okei, siin see hästi lõbus on kõik üles sätida. Ja siis tegin vist esimest 10 külalist ära ja siis ma sain aru, et ah jah, ma olen introvert, mind üldse ei koiti inimesed tegelt. Ja siis sain aru, et ah, nüüd ma olen ehitanud omale sükses tuudu nurga, et saaks inimesed käia külas ja siis väga tegelen praegu sellega, et nagu, et see on nagu, noh, ma ei viitsi sõpradega ka väga kohvile minna, ma ei ole siuke, et lobisema või tuttavatega, et hei, let's catch up. Ja siis on see, et võhivõõral kirjutad, hei, kas... Ta teki, tule räägime vittu. Äkki ta tuleb siis. Mul on podcast, äkki tuleb räägida. Ja siis, noh, veits tulistasin jalgannast sellega. Aga kõik kuulajad teavad, et mul on ebamugav, mul ongi introvert, see ongi tegelikult konsept lõpuks vaikselt saanudki selleks, et nagu mul on veider... oleme siis siin, sest et noh, hästi tüütu on see, et kui sa lähed mingile essa töökoosoleku inimesega, keda sa ei tunne, siis veidi on siuke essa tutvumine või mingi siuke, et hei, noh, on jah, ja ei tea üldse, mis saab või mis tema arvab või mis esma mulle, et mis sinust jäänd on ja siis oled nagu nii, et mis ma, okei, vaikus oli korraks. Ja siis podcasti all samamoodi veits. Nii et ma tegelikult, noh, ma täpselt ei tea, miks ma seda teen. Täpselt ei tea, miks ma seda teen. Aga vahel on. Aga kellegi on täpselt nagu iga asjaga mu elus, et kui on väike paus sees, siis on see, et kohe kui läheb liiga süükseks, ma millalgi proovisin, iga nädal peab tulema, sest teised teevad nii, iga nädal peab olema. Iga nädal, siis oli nii, et nagu läheb vastu tahtmist, siis hakkasid mingid sponsordiilid tekima, mis sundisid tegema tänu sellele, et nad, ma lubasin neile, et umbes kuradi novembris on osa üleval. Ja siis lähed nagu niimoodi, lähed nii loll maitse suus, lähed sinna nagu vastu tahtmist midagi rääkima. Ja siis ma mõtlesin nagu suvas, nagu minu formaati ma ei pea mingit asja tegema. Ja täpselt siis, kui tuju on või kellegil midagi rääkida on, ma ei tea, vahel keegi ise kutsub ennast podcasti, mul on, ah, thanks, nagu säästsid mu sellest vestlusest. Ja ma oleks nii kui nii su millalgi kutsunud, ise kutsusid, aitäh, tule hea lepima ja kokku. Ma lihtsalt tahan öelda, et minu arust on brändidealt ka väga lahe teha podcaste ja ma tean vähemalt ühti inimest, kes on väga rahul sellega, et ta lihtsalt tuleb, teeb niimoodi, teeb endale kohvi, paneb siia klaasi niimoodi, ma ei tea, kes on, aga noh, ma tean ühti inimest ja siis kõik tehaks ära, helid ja värgid ja põhimõtteliselt midagi teha. Ma saan lihtsalt poolteist tundi lõpust inimestega jutta. Pärtelpaega, ei. Kes veel, ma pakun meil. Kes meil veel on? Mõtlen, kes kutkata. Sa võid mõelda. Ma võin see niikogu järgmise küsimuse küsida. Kõle, et meil tegelikult on siin suuke spordi podcast. Küsin paar küsimust spordi kohta ka. Mis suhe sul praegu sellet, kes spordiga on? Halb. Sest, et ma ei ole rutiinselt, ma ei tee midagi. Ma tunnen, kuidas mul veidikenegi kasvatatud kätekõvardusel lihased vaikselt kaovad.
ära. Aga üldiselt, tead, mul on üks väike beef ka spordiga. Nii. Kas sa teed, annad treene ka või? Enam ei anna. Aga kunagi olid nagu nii kunagi treene. Pigem nagu tegin, jah. Mm-hmm. Mind reitsi täilib see, et treeneritel nagu oleks just kui ära ununend. Või tähendab, paljud treenerid just kui ei teagi sellist elu, kui sa ei tee sporti. Ja siis nagu tava inimesele hakata nagu trenni andma, siis hästi kuidagi oli see, et nagu mäletad, et sa ei teagi, mis tunne on see, et sa ei viitsi. Ja siis mind äiris nagu see, et ükskõik, mis sa teed, siis on see, et läbiv lause on alati olnud see, et ai, kui sa 6 kuud teed, siis hakkab juba meeldima. Ja siis on hästi minusugused, kui ludrid on kõik nii, et nagu mul on 6 kuud teinud, ikka ei meeldi nagu, millal see tuleb, siis annadki alla. Et nagu kõik ütlesid, et kohe hakkab meeldima, vabatahtlikult teed ja siis nagu lihtsalt see kuradi... See on nagu nii, see oleneb iseloomust, mingist vaimsest tervisest, nagu viitsimisest, energia levelist, mis iganes, aga lihtsalt see, et nagu see üks ühe hoobiga tihti tundus, et lüüakse nagu, et ei, teed, siis hakkab meeldima ja siis paljud jäävadki ootama seda, et ma olen vihanud 3 kuud seda, mis ma teen. Lubati, et hakkab meeldima ja ma ikka vihkan seda. Et kui serveerid algus juba nii, et see ei lähegi paremaks, minu nagu pakkumine oleks, et noh, et me oleme kõik täiskavtsed, mis me illusioone, tundmust mingi vägivaldne mees ütleb, et suht alguse taimel 6 kuu pärast enam ei peksa. Nagu, ei juhtu. Ainu. Et kui sa tuled trenni, ütled, et tahaks trenni, pole väga sportlik inimene olnud, siis ongi nii, et noh, peadki elu lõpuni lihtsalt nagu mingi amba pesu, nagu ma ei tea, kes õnnelikult hambaid peseks õhtud ja see on ikkagi veids nii, et nagu teelt tahaks juba minna magama. Need vanemad, kes peavad oma lastele tegema selgeks, et hamba pesu on bestest asi, vaata, kelle muusad on. Et jah, see kuidagi, et räägime, noh, et see on veids, jälle ma ei leia sinna head paraleeli, aga nagu mingid asjad on elus, mis sa nii pead tegema. Ma ei tea, kui sa oled üle 45 võiks korra aastas käia nagu arsti juures on ju no, meeste puhul eriti tšeki üle need kõik oma näitajad on ju ja siis spordiga on ka see, et kui sa tahad veids kauemek elada lihtsalt kahjuks tuleb pead kasuks. Ja, kahjuks pead tegema lihtsalt ära jäägi otsime seda, et aga ma ei naudi ju seda ei peagi nautima, et see nagu vokabulaar võiks nagu muutuda et see ei pea olema mingi cool asi ja sul on mingi entukas peal ja sa oledki see on nüüd sport ja see on su elustiil lihtsalt vastumeelsed ambad ristis pead kahjuks tegema. Mul on väga hea meel, et sa tegelikult selle välja tõid, sest et ma arvan, et ongi kuidagi loodud mingisugune selline illusioon, nagu sa ise ütlesid, et see peab hakkama meeldima ja mina näiteks, kui ma treenerameet ära lõpetsin juba mingi aasta tagasi ja üldse eelmisel suvel, kui ma tahtsin minna ühelis võistlusele ja mul ei läinud võistlusele, siis mul tundsin nagu nii suurt trotsi spordi vastu, ma ütlesin, et pekki mina ei viitsi ja ma ei teinki, ma ei teinud pool aastat ja veits ma pean tunnistama, et vaimne tervis küll kannatas sellalt, see hakkasid uuesti tegema, siis mõtlesin, et haa, kuule see vist oligi puudu, et natuke oleks tundnud võitsid liigutama ennast, et kohe on tuju on võits panema. Ja. Aga jah, see sundimine, et või see selline nagu mingi illusiooni loomine, et see on ka pardon my French, aga bullshit kohati. Ja. Aga see on mini sport, mis sul on meeldinud, mingi liikumisviis? Lauatennis väga meeldib. Mm. Aga noh, see on siuke veits on sumena sama nagu noolemäng või biljard umbes. Ta on veidi seal, no veidi teed rohkem jala peal, nagu seda tennise liigutust. Aga ei, see on kere lihaste töö, on ju väga, sa ju hoiad ja oled kogu aeg liiguda. Aga sa mainisid padelit ka? Padelit ma olen 2 korda mänginud. No päris jah, parem kui 0. Sest ma olen räigelt kaua tahtnud Kristeliga lihtsalt minna, enne kui padel üldse mingit asi vist oli, et lihtsalt lähme kõksime tennist, me kumbki pole väiksena. Noh, mõni on vaata trennis käinud ja mis iganes ja reketid on manastajast alles. Kumbki pole ühtegi kogemust on tennisega, aga lihtsalt tundub siuke, et ei pea isegi reegleid teadma, lihtsalt jooksed kredi parima sõbra elukaaslasega lihtsalt kalkriipsali vahel, mitte parim sõbra ja elukaaslasega kalkriips vahel. Saad mängida tennist lihtsalt veidi kardiot ka, on ju, ja pädel on täpselt see, nagu siuke, et kui sa tennist üldse ei oska. Siis pädeli kind of kuidagi rebib ära. Kuule, aga kui Sportland peaks olla mingi sportliku väljakutse esitama, siis mis see võiks olla? Ma arvan, et olekski midagi lauatennisega äkki seotud. Mingi, et kõige coolim vint. Üle vindi! Ma ütlesin, no nii ka.
Ma lasen sul veel mõelda. Mm-hmm. Äkki tuleb veel midagi? Mm-hmm. Kas tuleb? Üle vindi. Vindi alt. Okei. Mis oli ikka? Kuule, aga ma küsin veel sellise küsimuse, et kui sa peaksid... Ma kardan, et sa vastad vist jälle mulle laua tennis. Kui sa peaks 24 tundi jutti ühte sportiala tegema, mm-hmm. mis see oleks? Lauad. Ei, tegelikult... See on täpselt, mulle meeldivad, mul on see, et näitab mul aiskus, mulle meeldivadki need baarispordid veids, nagu baari, mitte baarispordid, vaid baari, et kuskil oli see mingi meem, et lauatennis, darts ja biljard on need kolm spordiala, mille puhul kõik alati ütlevad, et ma ei mäletagi, millal ma viimati mängisin, et õigus kõik, kui keegi ütleb, läheb biljard, oh, biljardi lauda, ma ei mäletagi, millal ma mängisin viimati, dartsid, noole mäng. Et ma olen vennaga taartse loopin nagu täiesti segaseks. No et seal me võime vabalt 6 tundi järjest mängida lihtsalt nagu järjest ja seal on, mul on isegi app ostetud, kus saab skoori pidada hästi ja nagu... Wow. Tal on ikkagi World Certified Level Winmau laud on meil ka ühises kontoris, nii et seal me saame veids loopida. Aga me oleme väga halvad selles. Sellemist, kui nagu peaks minema, keegi on kutsunud mind kuskil Viljandisse mingi Eesti lahtised, mis iganes tartsis, tartsi viskamist. Eesti lahtsed tartsis või? Jah, mingi ütleme, et oli wow. Tõenäoliselt teise nimega täiesti, aga no seal on see, et nad ikkagi oskavad sihtida ja nad, meil on see pigem siuke võibolla siukse õllepurgi asemel tegevus lihtsalt, et on nagu häng ja siis on tarts, käib asja juurde, et me Mina olen väga halb selles, et saada inimesega kokku ja istuda lihtsalt laua taga. Ja siis, no räägime siis. Kuidas siis läinud on? Mulle ikkagi mingi see või... Peas, et rääkima ei peas. Ja, ei, siis me räägime sellel ajal, aga saab alati öelda, et oota korra. Ah, life hackid. Kuule, tead, mul on selline tunne, et sa pead tagasi tulema, sest et mul mingi pooled küsimused jäid küsimata, aga ma võtan kaks fänni küsimust. Jah, näin. Sa teab, mis on girl dinner või? See on mingi insta trend, toist oli, et kus on mingid nagu ala mingi crackersid, mingid, on noh, et öeldud, et on mingid crackersid ja mingid juustud ja siis tõrukud teadus, et nii tapitud, et see on girl dinner. Mm-hmm. See on küsimus, et mis oleks girl dinner vaste kuttidele? No, see ongi, mille mõttes see kuradi õlle vaagen on juba olemas, mille mõttes ju. Et see, võtta see sakum või mis see on, mis see on see nuuka väljend. Yeah. Sakuskat, noh, seal on eeringas ja apukoor ja õlle siga, et juustud tükid. Nii et kui sa järgne kord kuhugi lähed esinema backstage, siis sa tead, yeah. Need ootad sa endale sinna. Just, jaa, täpselt. No nice. Siis küsitakse, et kõige parem anekdoot, mida kuulnud oled? Ma mäletan, see ei ole nagu, see on mul lapsepõlvest meelde lihtsalt jäänud. See oli üks mingi Valdo Jahilo anekdoot, mis ma papsile rääkisin ja siis paps ka naeris või paps luges mulle ette või midagi. Oli, et Boksijate seas tehti küsitlus, et kas te arvate, et boks on ohtlik spordiala. Ja siis 22% ütlesid, et ei ole ja üle 78% ei saanud aru küsimusest. Mingi lihtsalt nagu nii... ja noh, lihtne, mõnus. Aitäh jagamast. Ja siis ta on öelda, et Siim on kirjutanud midav. Midav. Ja küsi märk. Ah. I don't know what that means, aga Siim, mis siis ikka? Sinu küsimus sai edasi antud. Midav kolm punkti ja küsimärk. No, see on ju see. Kuule, aga mul on kolm küsimust sulle siia lõpuval. Ilmselt kolm soovitust sinu poolt. Aha. Esimene on, et üks teos, mida iga inimene võiks tarbida. Olgu siis raamat, film, muusika, näidend. Mis iganes? Ma arvan, Näitus. Et kogu perekomeedia tähtsad ninad. Wow, did not see this coming. Siis üks lifehack, mida iga inimene võiks teada. See oli täpselt see, et eile avastasin puuvilja kärbestele pole vaja muud väga kui lihtsalt üks tomativiil, millega pärast nad tulevad tomati juurde rohkem. Ma olen igast asju proovinud, et teed selle puuvilja kärbese lõksu on ju selle lehtriga. Ma panin sinna mingi banaanitükki sisse, valasin siirupid peale, nagu mõtlesin peas, et magus on ju. Neile meeldib. Mingi kaks tükki ei lukku ainult. Aga siis eile lõiksin tomatit ja siis mingid sekundiga olid tüübid seal peal juba. Siis panin ühe viilu sinna ja nüüd on see klaas on täis neid. Aga mis siis klaasi sisse veel panid?
Ei nüüd ongi, ainult tomat nagu toimis väga hästi juba. Oota, aga nad ära ei lenda siis sealt või? Ai, seal ongi see. Vett pole vaja, seal on teetud sellise torbiku, nagu kohvifiltri kujulise asja, mille all on ainult see auk. Ja siis nad saavad sealt august läbi, sest nad on idioodid. Aga see välja nad ei oska tulla enam sealt koonuse otsa august. Ja siis see koonus nagu toetub klaasi peale nagu niimoodi. Kujuta kohvifiltrit siin peale. Okei, ma saan aru. Jah. Tead, aga sa ütled, et nad on idioodid. Tead, mulle vahest tundub, et nad on nii targad. Sest kas sa näed, kui sa nagu lähened neile niimoodi kahe käega, nad on piu, piu. Ja nad on mega kiired. Ja nad on kohe juba kuskil minema. Ma olen nagu oototot. Nii väiksed, aga kuidas nad nagu juba teevad? Ma ei tea. Näevad. Nende peas, nende silmis on seki niimoodi. Aga tuleb siit kohe. Võibolla tõesti. Nii, tavai. Sorry, mul on need küsimused ette valmistatud, aga üks spordiala, mida iga inimene võiks proovida. Palun ütle midagi muud kui lauatennis. Sõudmine, nagu reaalselt. See on küll jälle veits lollid filmiga seotud, aga päriselt see oli nagu, noh, ta on asi, mis sa pead ikkagi õppima ära, et sa ei õppi esakorraga sõudma. Et kui sa võtad nii, et sa tahaks, noh, 2 tundi võtad trenni, siis ikkagi sa seda, et sul lähevad jalad krunksu, nagu sa, kui sa oled sõudergomeetril sõitnud, et sa oled täiesti ette ja siis tõmbad aerud seda, see minu esa trennis kindlalt ära ei õppi, sa kukud kohe ümber. Et see on nagu nii balansi asi, et sa pead, need aerud on sul nagu põhimõtteliselt nagu köiel kõndi ja see latt, et kui sa ühest lahti lased, sa kohe kukud ümber. Et see on nagu see, et alguses lihtsalt ulbid vee peal veits ja nagu ühe käega hakkad vaikselt tegema, nii et ümber ei kukuks ja nagu ja reaalselt see on nagu nii sen asi. Ja sellepärast see mulle meeldima hakkaski, et just see üksik paat. Mingi treenerid ütlesid, oh, ma saaks sulle neilik paatile sulle ka kohes. Ei, aitäh. Mingi võõrastega oled kinni kuskil ema ja lihtsalt 2 tundi nagu pull. Tahaks üksi olla. Kogu aeg tahaks üksi olla. See on põhjast. Me vennaga oleme arutanud seda. Mõlemal meil on see, et nagu lihtsalt tahan üksi olla. Lihtsalt laske üksi olla. Nagu minu õetütar Saske lihtsalt ütleb, et tead, laske mul lihtsalt olla. Jah, täpselt. Lähme ja teeme kuskil. Samas mulle meeld minna ja teha ka, aga kui keegi on nii, et lähme koos jalutama, kes ei ole mu elukaaslane, siis on nii, et nagu piks. Okei. Selleks, et ma sind kuulaks lihtsalt olen. Oleks võinud üksi tulla. Oleks võinud eri suundadesse minna lõpus kokku saada kohvi teha. Siis on loogiline. Aga ja siis see on. Kuule, aga siis mõtles, ma pean sind küll megalt tänama, et sa täna tulid. Et sa olid nõus minuga minema vokaalsele rannakule, lausa peaaegu 2 tundi vist. Ma ei tea, palju pidin juba rääkinud olema. Ma tean, endal ka aeg lendab nii palju kiiresti. Kuule, tegelikult ka suured tähed tulid ja mul küll hakkasid mingit lahedat mõtted peas liikuma, mida võiks sinu sportlikult siin challenge teemata seda siin võibolla. Benji hüppe. Never fucking ever. Ma võin olla filmida ja teha nii hästi läheb. Kuule, pea ei länki väga vette. Ei ole ju nüüd see nii suur sinikas. Väga hea. Igal juhul, mul oli väga, väga lõbus. Ja, mul oli ka. Aitäh sulle. Aitäh. Ja aitäh kõigile kuulajate vaatajate, mis sõnad need nüüd olid. Et olite siin meiega ja Sportland hakkake filad maale tuua. Ja närguse korrani. Bye-bye. Sportland, Be First Podcast.